Aria kworokia abanto ekenyoro, kworokia abanto ekenyoro, tara negento okoroka enkuba ya mwanyagetinge. Egento ogotura ase condom. Eh? Aye. Amatera nare nogokoigwa iga. Neba nkwanye korigereria kalenda, okomanya ng'a esuguku yaikire. Omoika bw'endagera ochakire bono iga ekegeni. Tata, korantebi bwana ogotera koria butwa agaterire kare bwana. Engaki eye esuguku bono yabeire ere yang'e, etema morete abwene nene amabuta yaya, nene esuguku yabeire yang'e. Abande bari suguku, abande bari esuguku, abande bari mandasi. Aye baba, bana baria esuguku, bana baria amanasi, nene risugoko. Bana banywe chisota. Obe! Aye, aye, aye. Bwe, bwe. Aye inche tokomokera otengere omwana ominto. Tiga ngotebi iga, Eh? omoika buna nde iga enkoro etere ine egotenga. Tari lasima. Igo biga ribi bigende togoiteka. Rigereria. Bwe, bwe, eh, Suguku, mandasi, chai, mete chai, mete. Bwe, abande bande chikoni, batigira antivirus. Ndagera. Bwe, bwe. Ekerisimasi tata ekebwate enkoro ye, yaani ekebwate omoika. Yaani ekerisimasi negekong'u. Amatera ayio omanyete ang'inyoire mose. Ang'inyoire emiaka eria ya kare bwana. Nagotebia, Eh? Noroche kare Eh. kotore abake omaete anko yane naro okare koru ore koroku gichana Gichana. anko gichana Eh. abwate eredio eye omaete kere ekerisimasi iga akaoneria oboremo Obe, onywere era. Oriere esuguku. bono Eh. akaoneria oboremo ogore ebinto birenga Bibere. Enyange. Enyange. Eye black mamba entambe. Eria entambe obosio boke emesigo magega. Eh. Bono ekero gekia magega kia emesigo, akagorera eredi nere yarenge enene iga. Eria akabeka chikobagiti. Onyesibe enyange magega, bono agotigarete ekenyoro. Ebetiri ere basurereti korwa magega ne chibrada. Bono, Agaikera oteba ng'a yaa, nabekire epaundi inse, omanyete epaundi yarenge egento egento ki'eng'encho sana. Kai, yarenge Bono abana toikire inse abwo ekenyoro ekegima abana tore ang'e 40, oteba ng'a oyo okobua epaundi eye eyaye. Chinsa echio amandasi akogarete ende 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 ebworerete kwanyechwarire ne echae. Mwamanya kobekerwa omosiki. Ye? Omentwa. Twaita, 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 twaita. Okoira ebiranka iga ekichiko ogatanchire iga. Abana bono ebaichire toikomanya ng'a osaria embeo. Bikosi omore abake. Bono ogoita iga. Ogotamberana gwasoa bono. Ogoita goita goita. Gwachenjia position. Yaani abana omoche ime Mogoita aye nigo okomige okomina echuri ogwaka ng'a gwakorire omanyete gwakorire omanyete okorete esuguku eyio ne esuguku Eyio ne esuguku tata Tata. tata ekerisimasi eke tata ninche Eh. kiang'inyoire bwana egento gose magega igaa. Gento ki? Papa obotaka na obobe, korende nabo okoretera egento gete buna esemo, esemi bwana. Esemi? Esemi. Tata bwana omanyete eng'encho rero riria Christmas giakabere iga ang'e. Ehe. Gwatiga ewiki eyemo, oko ebise ekero mogochia gotema chimbori mogochia korisia, okomotebia goi tata naki mobangete. Naki obangete? Komotebia yaya mama one amasina achache. Mama agorete amasika obosimba oyio omanyete. Inche bono kinde karia yarenge sing'aine. Nabatebia omosimbo chitagacha nyomba atano. Ma- Amasiga are nyomba. Are nyomba. Anko yane ganete amafuta aria amanene. Aria amanene chigo oria atoba kokorika arikire ingredients korwa inse iga aria erinde riba riri. Oborimo bwoka. Obonginda. Bono egento kiamberete rende kere kia obosoku sana omwana ominto, intwe tore na abaisiari. Aro gento nkiarenge kare rituko eri mama atotebeti naki yaya gento getaiyo abana bame bane, mworokie tabia eyie Mworokie, mbuya. tworokie ng'a toraragira. Aye mena omonunu oraboka mena otaka Akamate. omo omochanje gento getaiyo naki kwarire egento. Bono kinde naki kinde iga aria tokonya kwambara abamura nkobatebia aah narire chichambo, naende Chingareti. chingareti nyuete konywa amache, nkaboka konya tirari kende mose. Torari kende. Tata tindieti kende mpaka kogenda omonto naki takontest eye nonde gose echumbi yachiera. Iga Obakomata echendo nchiri gwansa. Echendo nchiri gwansa. Omanye gose ng'a yaya tiga nkorentere egento orore tiri gwansa. Kopika kopika kwapika pika omanyete ore ogoika obe omong'aini. Bono egento kiaberete, Ehe. titore iga aria, abatara bwenyarete bwe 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 endagera kabisa, lakini omanyete omong'ina ominto natebe Obo- Obote bokonyarete gose enchara. Enchara, obote, okaime. Bono bono abwo omanyete na chimero chigogika iga, ochia konyora ase okonyora emegano ase okorora etibi okonyora endagera oria okorora etibi bono. Omwana oria omochie aye ominto oyo oyo omoke, oyo okogusira. Ah, sira. Sira omochie omoke. Ehe. Bono omanyete kinde iga are nang'ainire ebise nabate narire ebi narire chimbaru. Ti. Nyigotete bobe tinyigweti koria endagera. Omochie akamanya gocha iga, omanyete mama omong'ina ominto konyora orosirie engori. Ehe. Gose orosirie nkobekire emagi, inche rende ning'a nachete gokomba esuguri inde nasibia ebinto toinche omonene ka. Esuguri gwakombire gwakorire. Nako aa suguri tirakombia, omoisia oria amanye gotoma buna mama iga aria iga ase abasani bane ki, momanyi ebisete korwa magega iga, mama antebi ngotebi egento ekemo. Aha. Nkabuga yaya maybe igo ontebi yachete kontebia naki, igo mambia nkogenda tore ekanisa gose Oh, kende, eh. nkamotebia yaa ntebie. Ntebie. Abaisire obakumete naki bono tiga Kiarache atebiwe. kiarache nki gose ache kotebiwa. Abaisi mbagosigete. Basi basigete kesi nabo torarire chichambo naende nabapromisire nkobaretera ande egento mambia. Sira. Sira oyo ogocha akwayerera akamanya komboria iga moma antivirus. Mama ontebirie ngotebie egento ekemo. Ekemo. Ngocha ore okombia esuguria eria twarosirie ngori gose abeke amache. Chinguru chikacherera, chinguru chikacherera, ikachikobeka ikachikobeka iga tata chinguru chika Naende bono ase amagoso, naende akonisisiti nkamotebia naigure. Naigure. Abaisi bagaseka lakini ngataba obokora. Naigure. Agachaka abeka amanche ose. Abeka amache omocho ore. Yaani gento eki gekamanya konsarekera naende konyora netoki naende akamwana nkarenge ensemo iga aria. Opimete. Pimete naki nkonya kwepanga pangera ebuchanja naki ebinto bi tobwate ki ebinge. Tata obotaka obo naborobwo ekero otabwati omwana ominto obokoreta challenges chinyinge sana. Obotaka na obobe. Obotaka na obobe. Obotaka na obobe. Aye tata. Nki bono tokong'ainanera obotaka tata na obobe. Kei! Bono aye obugete nkirerete ebinto ime. Kero otebi. Tokobugwakwanera obotaka. Obotaka. Tore nka, kende nkeiyo pi giokoria. Omanyete obuya nka eyarenge gochia getununguro ake. Igoro. Ee, Ee. bono nabo korigia chinyomba chionsi pi gochia inse. Chionsi pi. Ee, bono naende abanto aba bacha bakanyora chibesa baka bagachaka koagacha chipermanent, omanyete permanent chiagatokire nka aria. Chiagatokia chi'obonyansi Bakamanya chiagatokia. gokora egento kia oboriri. Ee. Lakini kiare gotokonya sana. Ee. Enyomba buna yagachire iga, emanya kobekwa egento bekorokwa echumuni. Echumuni eria egosokia erioki. Eria egosokia erioki. Iga buna ekere emete ogoika egopimerwa. Bono, etwagaisaransire iga, twapima, ng'ai erioki riasokire? Nigo aria. Rioki ekero riasokire toikoenda immediately. Aa. Okoganya riera. Riera. Riria rire bagere kobaga endagera. Lakini are obwari buna ki? Yaani ekero riaerire igo Igo bono komanya- gwapimire endagera yachake kobekwa. Richake komoka, ominyoke gochio, ogoteba ng'a ki kichana, oyonde mwana bono oyonde nacha gochiesa nere, gwateba ng'a ki, Yataiyo. ah bono oranchi karagenda, gochia saa nane. Eh. Bono okoganya riere pi, Omanye gwetama. Omanye kworokwa ng'a swa, riria bono bang'eire kobaga, omanyete amaiso agotianana iga goika oragere. Eh, goika bwesara, omena mena omonwa obeke egento monwa. Omonto omanye gokwana amariga agakorwa ng'a ndoche tegotogamba bobe. Ekorere emwamuti. Aye okioro gokora ore kwa. Eh, bono. Iga aragotebi. Bono ko togotenga, ango kichana abekire epound inse. Obekire pound inse bono. Ngotenga tore. Omanyete nagaitire bobe. Okonyegeria egesindi bobe. Nkonyegeria. Mdombolo, mdombolo. Okomanya gotokoria omoiseke buna ekangumu. Ei, ei. Beso, ei. beso. Ah. Buna koromba. Bono, omanyete buna ebinto bitarenge nka, nkware konyara koega mwana sobo babwate binto. Aro ne aro nguru nchiri gotoka. Nguru nchiri gotoka, noe monu toigotoka tiga na chinguru. Monu. Bono, nainche nagatakire ng'ege ase mwana atakoe noe endagera. Bono oragapimire abareri. Abareri. Lakini aye gwachagete omokoro korwa kanisana. Abareri nabaya. Aba nabaya bare ko- kogochia ase tomo ekiemwere nchia. Omoreri agwanchete okorara nchara. Oroche agatoka aka. Emaidi. Emaidi omaete noa akomwana akora agotaureri kando. Orarentere omogaka. Koganyete efundi original fundi. Koganyete efundi. Omoreri oria agandendire bobe. Akandendire bobe. Bono nkega omore omoreri oyo arenge omo omoreri o Ragira emaidi ya Ragira. Ragira abwate ebinto bobe. Oria obwate oroboti. Ah! Ragira abwate ebinto. Abanto babwate ebinto Bono tata. yaikire esuguku omanyete abadosi aba nabo bamanyanteng'e taikoriera suguku aa. Ah, isiko. Bakominyoka baka Momba Mombasa. Mombasa. Bono esuguku eyio baka- bakabanga ng'a bono bakoenda Nakuru esugu Esuguku. Christmas. Bachia koriera Bono nabwate egari ere abana baye bonsi mokaye nini mo Naku Rosa Nakuru. gas. Omoreri oyo okorokwa emaid oyo nere oyone agatiga bweka. Mokao bono. Bono mokane. Bono Ogoansa obwate ng'a freedom. ki, basokire. Nainche ngwaka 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 nkomagamaga ngwaka ime. Bono batakeire bagende Nakuru barare oo. Bono barare oo. Bono esofa nabo mbegete nkorara ngoisarasa iga. Obegete amagoro egesaku eke iga. Gese mwane. Ore rietachi. Gesabu mwane. Bwogo ore. Ejuice nkorenterwa naka. Eeh amatunda aya. ETV nigo ere okonya korigereria. Ngese mwane tata, ngese mwane. Ntimogete iga. Nkoragera, nkoragera, omoreri nere bono obekire chianga chia omodosi, chia moka omodosi. Ongoka. Bono obete chisuti chio chitigarete bono naye. Bono, mwane, nkoronchokera naiga narakera oe chikorido, nairana, narabugia omorori. Namanya komorangeria, aye, ndetera ng'a amache ayio efridge. Bono, gese chiaikire saa tatu chia botuko, ntori na haraka korara, etibi omanyete etibi yagatwarire obote. Amate bono omongerete iga. Torigeretie etibi iga. Naende omoigete agere gokomokia ekang'ero kiago. Inche na mokane, tore bwabande. Torigereretie Babegete chianga chi'omoka omodosi. Aye chinche obegete. Echi'omodosi. Bono no modosi wako kwa nyumba. Modosi. Wako kwa nyumba. Bono torigeretie TV. Riataki Mpaka bono. mpaka saa tano iga chia botuko. Ngotebi madam bono tosoe torare. Eh, tosoe. Onye nonye emisa. Bono eh. Ekero bono na abadosi mobwate Gati ebinto. rende togosoa erumu ya omodosi. Mwatitwire endagera. Twarorire etibi. Eh, bono tosoe torare egetanda kia omodo kia omodosi. Togosoa egetanda tata abanto nkoraba bare ebitanda ebiya. Ebinene. Egetanda egetoto. Omoito omoito ng'anika. Omoito ng'anika. Nkoebekerera rende omodosi. Abwo narusirie esati nabekire kando. Erong'i nabekire kando ntigarete na akanyasa karia ka Kari kao kaime. Madam one rende nere nere boigo ekamisi yoka abegete. Bono bono morare bono. Bono tore getanda iga. Bono nkire tiga ng'igwe ehoni geita ng'a titit. Ai ai ogokubia ki nende ekigicha. Komwagenda Nakuru nki kiaba? Mogocha gondistabwa. Kani Ragira agairete efamiri yaye Nakuru ere akairana bweka. Obe obe. Ogosoa ogosoa nyo Nyomba. Bono madam one rende ochire korora ng'aki ng'o rende oratodisturb ogodisturb omo omokuru bono. Oi. Bono riria acha kani omodosi Ragira oikire gesia Oikire gesia. Gesosoire. Oikire boka nyomba? Eh. Ai, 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 aye keyore. Erumu yaye ime. Gaki, gaki, gaki. Ai, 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 ai. Bono Eh. ngokora ki? Nkoyana ngosoa nyaro. Koyana ng'ora igo. Ogokiria amache. Ngokiri ngosoa nyaro. Ekero nasoa nyaro, rakini ogoteba ng'a mbe mbwaterie endagera. Endagera ang'itete nkorete. Yaani gotitiri endagera pi, ekero naye kore komudosi nyomba. Madam okomotebia ng'a endagera eye yasareka twaitera. Mwaitera mbarenge more. Ng'a yaya ndaitera. Bo bachire kwebwata. Inche nyaro onde. Oketi keri. Ogochi bono aria agakuba gagochiga acha. Eh, agokogeta ochi komiga Agako engaki. agakororoge ogochi gokaebereria. Bono Eh. nkire tiga omonto osio bono ririnde mari kwanza omanyete narageire korwa nkakonya narageire amarabwani nini nini ngocha iga nabekire ebinto Ebiyansu bono chichuisi kwanywa chinyinge. ririnde nyarari Esike ekang'aka. Ai, bono. Eh, bono. Oka- Okanyora ajali ya mu- Esike ya kisadifa. Eh, esike egositwa ng'a ei, omanyete Ogotuka neno nyarore. Ai, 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 ai. Echoo naende goikwete sitting room. Ii. Omanye kwenda echoo. Bono nkorigamora. Ebige. Nkorigamora. Eh. Nkorigamora. Bono nkirete iga, nkoiguragira gagotara gocha eroom. Aye gwakirie amache? Eh. Eh. Ka, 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 abwo ninche ekora egoaka ng'a ndi, ndi, Nagotacha iga? ka, enkoro yakaba kabere ng'a ndi ndi. Ai, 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 erabire buna kabere iga. Eh. Okobwata omorang'o ng'a ng'wa. Yeso oyo. Riria asoa amaiga. Naende akaira, Akairana. nkaeyana. Akamanya gotebia madam one ng'aki, onyore osieke okomanya gosoa. Eh. Agasoa getanda, bono are getanda, na inche nonde nyaro. Nore nyaro. Omonto osie igoro are, omonto osie ore nyaro are. Eyambindeti, ndarari bakama, bakabokie. Esike ero neganye bakamambia. Gaki ekioro gokorora gaki. Yaani konyora achari exandifa. Inche nanyegeretie eyanga iga, ng'ora, ngaitera esike. Chikaribuka chibomu, chibomu echio pa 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 pa. Bono omonto ase onya koboria, nki kebono kegonya gotioka ama? Akonya kweboria getanda, nki bono giatioka amare? Ebekwete. Bigotioka ama. In short, timbwatiri, lakini madam ere one, egasi nabo yerete. Yaani bado goika Akiri okioro gwakure bwana. Igo tochi korora ng'aki, ng'a na esuguku, Ng'a okoba okoega omoreri obande. Eh, otumie advantage. Ng'a otumie advantage ng'a abanto bachire Mombasa kwegokia, aye ochie gosoa mwabande ng'a rinyia Ati bono nerieta ng'a naye madam obigete iga okoya na madam oo. okoiranera iga. Ai tata okiono, okiono tata. Totema. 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 Aye nonye inche bono binto egento eke kiakorire ekabire nosuguta mose. Nosuguta. Nosuguta. Lakini inche kiane kere tofauti. Inki gwakorete? Papa, Eh? gese nabwate omwana gete iga. Omwana gete omotindi okakwa omondesta. Omoreri. Yaya! Inche tari moreri. Oyio na omwana oria, omwana barabare b'ekenyoro okonyora obwancheti. Ah, omwana ekienyeji. Omwana ekienyeji baria Ah, abana ekienyeji abansu. Omwana omobariri, ogokwana ng'a ora ki? Ababie. Antiviral, yaani okoruta esuma ya Ah, ya virus oyo, oyo tai kienyeji. Aa, eng'encho nere agakwanire buya tata. Oyo nekienyeji bori. Tata tomaete bienyeji naye tata, inche maete ebienyeji bi'ekenyoro. Bienyeji binge mbiri koba bibariri, ebikoba ebimwamu iga enchera gete. Gesa, gesa, gesa are omobariri buya, are omobariri buya. Eh, oyo tari kienyeji, bono oyo tari kienyeji. Koigure bobe, nimaete okoigwa bobe. Ntebi aye. Bono omwana oyio. Naki are korokwa? Modesta. Modesta. Modesta omwana oyio arenge omuya tata. Omuya okoruta esumairo mpaka kwarora omoino onsi pi bono. Papa tiagotebia bono buna egento ekio kiabete. Omwana oria bono, ekero tonyore twamanyete twasomete nere. Etwasomete nere twarenge nere eclass ekemo. Eprimary taibo? Eprimary tata. Eye nimaete secondary tochieti lakini nakumeri. Onye nonya nere tochieti. Bono omwana oyio arenge namwanchete ki tore eclass ime noe ki omwamo asomia esabu, chika kichikomorigereria iga esabu egokaga egokaga omotwe okayatama. Yaani koigwa buya enkoro egoka Yaani pa, oyo na omwana pa, gwasigete. pa, eh, nebe na omwana moche nebe nigo okongwaku nkoremereri Okoremereri mwana moche nipiga nipige vizuri yandira kire ki kisu ki- ki- kiusuja Kiu- kiu- kiusuja. kiusuja bono omwana oyo bono namwanchete sana Eh? mono iga kinga kigete iga naende omanyete abana abe eng'encho intwe basigete iga okonyora obegete esabu gocha omonyuome. Oh, igo omonto ase gwatete komonyuoma? Gese tinanchete komonyuomera iti. Nki gekaba? Omwana gese akanyora tata ose ne visa ose ne green card bakoroka, akagenda USA, akagenda ng'umbu. Ekero agenda ng'umbu bwana, omanyete ebinto ebi ekero achire ng'umbu. Igo bono moka oo ng'umbu are? Ng'umbu aa, gese tiga nkore story tata tari tari tagerena. Iga akagenda ng'umbu naende agacha akairana. Agacha akairana. Bono omanyete nachete bono ekero ng'umbu omanyete nabwate ebinto ebi. Nabwate ebinto ebi. Bono akandigi, tokansa korikani, bono amaende ama Naende agakorigi pi. Amapesa aria tata akaimoka. Gese akaimoka. Omonto aende ng'umbu pi naende airane akorigi. Omwana oria nigo ang'anchete bobe. Omwana oria nantebie mochie roche nakamomokire amanche bobe. Mwabo ebinto inche nagasibiri. Yaani bono ang'anchete bobe nonye Omwana oyo nomuya. Omwana oyio orenge omuya bobe. Moyo are. Bono nka moyo are tata. Bono oyio ore muya tata. Na egento kero bakoka Facebook noare mpaka Facebook ime. Oche omo oche omong'oroki. Inche ndigi inche ndigi osore omate iga igoro Facebook omorore. Okay. Noare ime. Yeah. Bono omwana oyo ekero acha emete engaki Ekero bono. ndi kompyuta iga nkoigwa nde bororo. Eh, obororo. Ntabia estory ng'ora tombeta lakini. Tobeterana na amapesa bono bobusa abasubati. Bono to tiga twang'obusa rende taiyo. Echang'iti ekiarenge bono. Omwana oyo Eh. ase ochire Kenya, twanchire korigani nere, omanyete naetwe chibesa gete chia oboyo, tata tiga ngotebi efamiri yaito rende ekang'a chibesa chia oboyo naki Andrew mo antivirus, aye naye nkomong'aini ake naende kore monene iga, ebesa eye togachera ake igo, January toche togore oboyo, egesina na esina aha twa egesina sita bono, chibesa chiria bono nkamanya goaka esabu iga chiria chia oboyo, omwana oyo nigo nkomoira. Morende kabisa ararie ebinto tochire no omo America amatong'e chitora bono. Karatiga ng'o gaki tari boriri ne- nabo koba omoriri. Omonto orure ng'umbu nere ogokoa ebinto gose naye okomoa ebinto. Tata gese nkomoebereria ojwe vile unashikanga paka okobeka enyama iga okobeka iga gese nabegete bono ebesa eria moragerie ng'orokia ati ninche nimbwate ebinto. Eye nembegu gwasimegete. Embegu nasimekire bono. Akobwatire. Omwana oyo bono akarita tata ebesa eria. Y'obwoyo Ekaera. ekaera pi. Bono ngochia gotaboka, omwana oria gese yarenge omanyete esiguku 25, yaikire senior sita bono mambia aye, ngochia komorigia rende omwana oria range nchitora, inche bono ntige chitora chinyinge chikore ki? Chirandende. Eh. Omwana oria tata kumbe ase nigo achiete ng'umbu naende. Aya, antivirus tiga nkobeke buya. Aa aa Oyo tari ng'umbu arenge, oyio noboreri arenge moina ng'aki ase akorokwa. Saudi Arabia. Saudi Arabia tata andebete na America mpaka chibicha na omosongo Bari nabasongo lakini tari basongo. Eh. Eh. bono Nabwo abwo aya. bono ekero agenda Abande abwo otachungeti bagokoriera. tata nkamorigia Eh. engachi komorigia engachi komorigia nkegochi oiranire ase eng'umbu buna gwate Eh, tari ng'umbu. Eh. Ase ang'e ase amarieta namange. Eh, chiabwo gwateba ng'a bono omwana oria chibesa chiria omanyete naetwe chiobwoyo ikamanya goika bono Nkaborigwa omanyete bono, engaki yaerire bono ya Ekrismasi, chibesa echi chi'oboyia kora ki? Nka. Nka bono ebikamago biase goakwa embura yachakire gotwa, esiri ase abariekire bono. Timbwati nonya siringi omwana oria orire ebisi bisi ebisiringi ebi biane bionsi pi, chi ebinto ebi nakamorire, Ng'aki mwakorete bono? chiyogati chiyogati eh, bono gese tiangotebia tata, Nyasaye oyo ngachia go ngachia gotema ngachia gotema ngachia gotema, tata rituko ria esinesta embura egankonya kwanza. Embura egatwa enyinge. Bono mokonyara gosimeka. Ntori konyara gochia gosimeka. Ngake Nyasaye mbuya mono. Tata isini na saba, embura egacha egakera. Ekara ekarakera. Ekarakera. Antivirus, nkobwoyo tosimeke. Mbatebire ki tiang'endire koyia. Inche manye goika emete maate, nkoteba bono nang'entwa, nkoteba nang'entirwe. Oira notebe nang'entirwe nakure. Kinde moyo. Naki ngokora. Bono omanyete na buya mbireti ngakwe, ngakutata emisabore. Ogaku proper. Nkakura omosie buna are omotindiga, abaisia baminto bakamanya kong'ora, babosire baboshemu bakong'wita tata, egechikora tata, ekerisimasi abana aba tata, abana aba buna abana ayayayayaya. Yagotebi gaki virus. Eyio nere esoni y'abanto abange. Torora ng'a omonto ogotebia ng'a orure ng'umbu, Ochie gokora amakabesi ng'a omogokie. Atia atoete koria arie ebinto ebiya Ng'a chijuice. ng'umbu tari America chionsi, ng'umbu chinde nchire chire ng'umbu. Eri teriri ng'umbu omonto amenyete po sondurura. Omanyete, omwana nabo akoenda nabo oboreri kawangware. Ya. Asire emiaka ebere, gakoirana agokong'aina ng'umbu are, konya ng'umbu are, nki ogokora? Amagoko ande obeke chiakachi chi'omoerio gocha chigucha gusii, chiri chi'obodosi bwa obodosi. Omanyete abadosi abaya, keyanga yamokeire iga akomoreria. Akomoreria. Igo omwana nabo akorwa Nairobi noyo kabongo are, abegete chianga chingiya mpaka otabe Chintindi. ng'umbu arwe. Kei! Abana bakora. Rende abana aba bagocha ng'a ng'umbu bare. Naende, naende tiga mbatebi iga abanto baminto ekerisimasi eke iga. Ekerisimasi eke ekebwate challenges chinyinge sana. Toende iga aria orore omwana, gwanse komotari kworokia abanto ekenyoro kworokia abanto ekenyoro, tara na egento okoroka enkuba ya mwanyagetinge. Egento ogotura ase condom. Ah! Ndi naye goikera abwo abanto ekerisimasi abanto bakorire egasi omwaka omogima batakeire gotimoka, inki naende kwang'ea kobatebia naende bakore Abana aba mbare abayete abaya buna inche Kwabeire antivirus, omonyaka, ah, ninyare ah. gotiga abana tata omwana ominto. Egento nkere natete ntebie abagusii baminto, moroche buna antivirus agotebirie akinerete obokong'u, mwarora buna oyonde agotebia ng'a akinete, ogochi gokomba erongori, Eroko okong'aina nko maomi nagotebia ng'a ki, totebia banto ng'a toraragera. Ee. Gaki abana baminto, onye Nyasaye okoire ebinto, tari kera omonto okonyora orageire. Nabo okonyora omonto onywete erongori lakini agoteba ng'a naye nimekura chapo. Abana aba okobarora gaki babekere endagera baragere. Baragere. Omonto ogwetisi no nabo okonyora omonto agogoria agasirasi agwetisi bwoo rituko rikori bosa igo. Eh. Moe endagera aragere. Naende rituko ria esuguku tari tari rituko oko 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 Okobeka amache ng'a tore batato ng'a obeke ebikombe bitato. Ee. Aka rikima, gekogera abanto abageni ngocha ba? Ngocha bare gotara bare, eri nerituko Yeso aiboretwe. Noba babeire onye gokonyara, nyenya embori, rangeria abasani baria. Naende abana aba bokogora abana abagotara nonya chitaoni aba baminto gose na ase chichokora bakoroka. Chichokora. Rigia chianga chiria ibere isato iga aria bae. Chiagokeire. Rosia echae na Bae. amandasi bakobere. Igo nari Nyasae agogosesenia. Ee. Yeso tari gogosesenia onye torakore amaya ase abanto aba bamino more nabarabwo. Bono ng'aki orakwanere chichokora, tokwanera chibarimo. Obe, ebarimo naye ekwanere gocha. Gaki nonya na ebarimo, nyee kende ere. Tomoita. Ee, bono ko tokonya kobwaterana igo, Gaki Ndizi TV korigererete inse abwo, gwasoa gwa subscribe nari togokonyana igo abana baminto. Naende abanto baminto more gusii, more ng'umbu, more Kenya mzima, naende abagusii mono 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 because inche nimenyete gusii, teba eyomino Ndizi TV nigo ere, but erore esimi iga aria na subscribeti, onya gosubscribeti, mobekere mpaka ekengere, because bono iga buna echristmas eke egendererete, ebipindi mbiria ebiasu ebiasu, Ebiasu. bigosemia abanto gochakera January, naende abanto baminto oire abana esukuru, esemi negento kia maana sana. Esemi. Esemi negento kia maana sana. Bono kero ogoteba Onye enyika, esemi, onye enyika noo form one tankonya na hatari. Anga osumbwe Ekiagera etari. buna bono nikerete standard seven ebinto bikankong'era ari gose na algebraic gose na algebraic. Taratiga aye. Esemi eyio nari ntete koa abanto baminto esemi iga. Aye ko kwabere Nairobi omwaka omogima, otanye gotacha gusii, kwaberire ng'umbu rende USA miaka saba, Otanya gotacha gusii, gesuguku yaikire rende kokwairwe erusa, otagocha nka osange nonya nabana bamino emisa yoka iga notabarentera kende, bakorore ng'a moyo ore. Moyo ore. Abanto baminto nchwo nka toriere esuguku gusii. Tata gaki. Ee. Korambekere gotera koria kware ise mose. Ndarachegera nkeigo. Egaki esuguku bono nebe yange. Nchakora omotuko tata. Taiga buya mose. Nomoika, nomoika. Nomoika. Kamatia chini, kamatia. Kamatia chini, kamatia. Aya, aya. Kamatia chini, kamatia. Kamatia chini, kamatia. Machapo, chapo. Mandasi. Chapo. Mandasi. Tomende. Oba kuma. Beka ebusa, beka ebusa. Bwe, bwe, bwe. Ato Aye. kumame. Ah, Owiro egento gina Kekukunia kekego. Kekukunia. Apurukuchucha mame. Apuro no ngomba. Abe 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 abe. Ometo no bo bo tote kere Christmas bwana. Abantu babitora otoramo. Oyo nomoika ontumia, omoika bono iga chi chi chiregita abwo chigwoka buna ka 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 ka. Eh. Aye tata. Karanywe amache to toba bobe toba bobe. Tobachete. Ebinto kwarire na ebinge kanywe amache. Mbuya mono gaki. Tata oroche aye abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo? Eh? Abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo? Bakungu ki abwo? Ase abakungu aba tomenyete nabo. Yaa oroke mpaka nyoko omokungu, tometi nyoko tometi yoko koya nyoko omokungu. Aa yaani aye torochi? Ekio omwana Batwengere ogokwana mono. iga. Yaa onchiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche. Ah, yaa, bono natwanda roche, omanyete yaa onchiri one, tiga ngotebi iga, toeba okwane ati abakungu, oria yaa nyoko yaa tiga tomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya maji, twanya gosukeria amatuko yaa. Yaya, Eh? batwengeire mono. Roche yaa ki tokoragera? Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete yaa, ntobane ntokonyo ntokoragera tonya kobera moyo yaa. Ense enki torache tokore? Ah, torapendwa noe eserikali ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Onchiri mono. yaa topendwe eserikali, mpaka nyoko yao othe komobeka ese obete komo komobeka eserikali eywo yao. Eh, sorry batwengeire mono. Ominete na ntomine ntomine naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete kang'ainete ngasibia ebinto. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nkio torache tokore, twatwa obogima twanye koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere bono nki torache tokore. Ah, yaya, mm, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga Barabwo barachandeke ake. Tiga yaa Sorry, ngokora gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kwenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochira roche. Lakini yaa bono kore omwana, egasi niyo yao, naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomini ere nki agokora? Nakera kwabera agatindi? Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche niso lakini tiga ninche mobwate mwe etabia aye. Tiga gocha ko tiga gotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiga ngotebie iga yaa, mbaigwa. Nyoko, nyoko yaa, nonya eng'encho ya konya komina mina yaa ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka namoake moite agwo pi, namabera nkobarora yaa, tinteti nyoko abe omobaraka yaa, tinteti nyoko akore ki? Abe omobaraka. Yaa neri nkoremera nki tiga ng'aka ng'ake iga yamobera moyo yaa, tari ambugete chinguru. Kwaigure yaa? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nontomine nere. Ninche ngake ebianya, tiga gokumia yobo, tiga gotwara embeo. Kwaigure? To tiga goteba amang'ana ogopendwa eserikari ya tiga batwe obogima tonya koragera bono inki torache tokore Inye iga. nate totaware noe ewiki eyemo iga naintwe toraragera Nakio agete esabu ntebia ngo yaa omanyete egento omino nkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserikari. Naki tokonyenchora bono? Ase To totaware noe akawiki akamo, eh, nabaro baratenya, Baende roche, babuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba- totagware togocha kogineri twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri aa ogochia koigwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori ya endimu, yaani bamanye kwarwarire nari toratara goyora enki enki engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa epurani engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande bamanyire ati ng'o tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete inche naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwe, nesauri y'amabera aino, taibo? Eh, eh. Lakini ng'a rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonyaine. Ee, ntokomokonya. Eh, naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ase nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana, bono nyoko kero komoroka abakungu igo bono biti nyoko togokwana igo netabia embe. Teba naki, tata kwenkeirwe, onkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwate amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga, Omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Obeke omotwe kando iga, egento gete iga otari korindagera iga, ewiki engima. Lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo. Moisia. Bono iga eyio nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nontomire kara buna ebibaki ngokabekera amagoso na agachuti na agachuti na agachuri. Kikwomoira amagoso ontebi, sawa? Ee, Eh? ngogotebi inde amagoso onsi. Yaa nende naroche kwansa kwera nki chirong'i chiane na egobi yane, ebinto biisoe bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono ediri eyio buna kwanyebekire, yacha tonyekora igo, naende totebia onde. Totebia ontomino omonto otomino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore na oboiri torabere oo. Bachandeke pi! Abaibi bache iga aba baure ebinto. Bamanye nointwe egasi togokora. Hmm? Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'a eng'ana ogocha gokwana buya. Yete nguru ya. Ebinto ngosibinde, Eh? nabusa, Eh. natenya. Eh, Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire, oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu, inche twana na ngoteba oborwaire. ende kondoma. Eh? Ah, endoma en- eh, eh, endo- eh, naende mente egento kende, ende ero mbuya ere, naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro, embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono gogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh, bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborero ki, ukimwi. ng'a nkoborwaire, ah! Nabo ogoteba orwarete Ah, ukimwi. ukimwi yane embe, bono ngosaria ore amapinduzi. Ukimwi naria atagokune. Yaya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosarekia ere, bono abanto abaise komanya bobe, erieta riane omanyete igo rigochafuka. Eh, takoba ukimwi yane ebe totebe. Bono mborobi rende otete o. Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogo. Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Yaya nainyoire. Ere. Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga bono corona eminto na abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. ning'inche ngotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Yaani ebuya emoyo. Eh, bono aye bono chora esoni nagoteirie inche kwangire. Ose? Mm, oborwaire gete bokorokwa hypokara hypokaratagrmas ande hydrogenic egotoka iga ase oborwaire gete bogotoka ase bogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa ngokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero nta ntatageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agodira bono tiri gokwana ogokwana. Eeh. Oborwaire gete Buna iga. buna borabe obuya. Edini oroche etabeti buya? Ee abe. Eyio yaifire. Abe enchera eria mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe oruere. Aya, omanyete naki eke nateba yaya ne Sauli ntende ase komoaka amoite, komoaka yaya Twara mobaraka. mogosa noe igo rimo twara agotiga ake. Nda namogosera inde monsangere. Buna aye tokonsangera. Toragosangera. Igo omobwate iga omokire ase buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna omwana. story ya abanto mbaigwa. Eyio yaerire. Bono, edini etabeti. Eh, abeire. Eyio bono yabeire, bono igo tochaka koba abarwaire. Bono naende toba omorwaire aye twateba enda na embochoro. Inche nagotebia oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosoa bogasia. Bokira kiri inche ntokoreti iga. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekiagera natokoria onkwanere. Notete obokima? Nkoragera ore? Korende, Eh. kore gese nachire. Eh. Narorire. Rende ki, omanyete ekero nakora iga, igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga, igo tintageti. Igo Bono totaeti. ediri eyio yabeire ya. Hmm? Bono aye, Mm. notore amo yaa omoisiko ng'a yaa. Iyo Eh. diri siungwe. Eh. Eh. Ye twaye ediri eyio yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Aye otomini, naki ebinto biria ebichafu bosa? Suka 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 ekero goika iso. Eh, bono eh, eh, ati naki? Aye nki ogokora? Inche natebiwa ng'a busa. Yaani motige ebinto bire ebichafu moisoka yare. Timeti ase agenda. Aye nakwomire omonwe pa! Nkainyoka ere ere. Inche timeti. Tomanyeti? Erongori yayire? Narosi. Eh? Narosi. Toroseti? Aye kwariga nakoboria. Tokorende riko abwo orosie nonye agaturungi iga rende tobe mbeke monwa? Yaya, inche ngosoa riko erio kirigo nkuna iga, chaka gokora. Kwabera omokora? Gokorora kwani orwarete? Eh. Na ebinto nabere biogwasinywa gosibia aye, Tari aye kore inche. enyaroka yane. Yaya inche nateba ng'a buse nabusa nakure. Ah! Bana aba nkong'aiti more omonto. Bono, ng'ochire kondigia? Onde. Bono inki ogokora aye ekerogo gia iso, inki ogokaransera aye ekerogo gia iso? Onye oria bwangete agoaye nkwango korora negasi ende ebere etato iga. Yaya, Eugene ekaransete iga iga agosiba ebinto inche na Ntomini? Ntomini? Gwansire koba omokora buna nyoko? Gwansire koba omokora buna nyoko? Ah, karatiga tata nakoboria. Aye na mama ng'a omokora. Ise nyoko? Yaya naye. Inde omokora inche? Oo, goikire ase bono okwansa kondama, taibo? Omwana oria nkobagorera esukuma, nkobagorera ebitamutamu, baba bono gwansire kondama, taibo? Eh? Karue igaa, genda orore egento iga abwo mbeke mono, genda orore tokonya kobegana nyoko igaa. Inche timeti korosi. Genda orosie gochia aria. Kwana bache kong'atia omotwe igaa. Yaani gochaberi nkai bono naende gochia bono. Ebinto yaani atigete abana iga aye. Tenena iga. Omwana oyo ngokobwata igo. Tenena. Kwani okobwata omwana buna omoibi? Tiga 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 ntwere sitigoita buna ndaite omwana. Ya, naki okobwata buna omoibi iga suka suka ngocha iga. Timaiti Tiga. nkombwatera. Omwana oyo namonyorire okoiba emesi. Okoiba emesi? Tiga koigerera Kwama omwana. omwana oyo omokarebe. Tenagocha, tenagocha. Omwana oyo omokarebe emesi. Eh? Nakonyora emesi ime? Tinakonyora emesi ime? Onchiri, okoiba Onchiri emesi. nakonyora? Tari mesi ime. Ogokana, Ah, ah, tinakonyora. Gocha bito, aye aye goita omwana one. Omwana oyo Gocha biri barete goita omwana oyo. Omete emesi buna ngosaborere kondura. Eh? Aye omwana okoiba emesi. Taya. Kaina. Taigweti taibeti emesi. Omwana oyo Akobwekania. nomokora. Eh. Aye omwana otari mokora aye. Antivirus. Antivirus ntete ontegerere naende gose narenge kobwata nkure ekenyoro abanto bache bamosambe. Aye. Eh? Yaya inche. Ah, Inche mesi. shortcut nare goeta ng'ende chigwaka omopira maate. Kwaigure? Bwana chire emesi imari. Eh. Ah! Kwaigure Lakini Antivirus, ta- kwaigure? Nkwa nkwa buna omosioro. Yaya timbuneti. Atogotia tai tai. Omwana oyo iga nemesi namonyore ogotwa antivirus. Bono ninkong'aini. Onchiri, Naki ngotoka onchiri. nchake goita omwana obande bosa igo. Gosi. Onchiri, yani nyoka agonsumwa nere mwanso gonsumwa. Inchuo anga ntebi ya. Nkoibe emesi. Nkoibe, tabe nkoibe, Ate nkoibe. komwaka inche nomosacha bugana bamboete komwaka. Omosacha ki bwatange ekeboko yaka omwana oyo Ah, ah, ebiboko. korabwate ekeboko. Mwake ebiboko. Onchiri. Nagokania oboibi. Eh. Inki rende kwaetera emesi y'abanyene ime? Enenge tukogata ng'ende nchigwaka omopira. Gesare, omanyete tianga Ya, yo Gesare omwana tore oyo abanto iga abanene omwana oyo naende tokwane bono tokwane ng'ora. next omanyete ninki agocha kong'ibera Tokwane ng'ora kong'ibera. igwe. Ebituma agocha gosamora Tore abanto kong'ibera. abanene nabo tokokwana eng'ana eywo eywe. Igo nabwatire aye omochie one yankoiba emesi taibo? Tiakwoma omonwe pa nkoiba emesi. Ting'ibeti. Nkoiba emesi. Ting'ibeti. Gokaba gochere aye nture abanto abanene. Omwana oyo tiga akwe ebiboko nari naende mambia ataiba. Omanyete antivirus nerinde mbuya omanyete naende mbasigete Yaya, aye na mosubati, tokwane ng'ora. Nare koimoka ndangere abanto tosambe omwana. Aya, Gose bono eke nekebago. gwakora richiko rigiya kwarete Eke richiko. nekebago. Aa, mbuya kwarete richiko. Tiga tokwane ng'a buna abanto abanene, omwana oyo tomogose, tumuonye. Mogose inchuo iga, beka amarusa. Haya. Inchuo beka amarusa iga. Tiga rende Motebie abeke amarusa iga kurabeka omwana amaruse, agambe. weka kichwa chini, kurabeka amaruse ya, beka amaruse. Lakini rende ekero nakoboria, omwana oyo ntagete komoeka ebiti, ekero Mwake gwachire, yaye mwake ndigerere ekiagera nese tiga. goka omwana igaa ng'ite akwe. Mwake ndigerere tiga iga antivirus Yaya, ore ase gokura. korigereti nabo ntagete ake omwana oyo ibo. Bono ogatiga, oyo nkomoita ya, nkomoenda ase komoaka bobe omanyete. Antivirus ngosomia ore omwana etabia embe, Nkomo- atakonyeke. Omanyete? Next time nkonyora ore omwana oyo obekere chitairi. Omanyete omwana oyo, timanyeti ase achakire obokebago, lakini nkomodiscipline inde ekero gwachire. Ake omwana oyo ibe ogokinda iga akindigerereti. Eh? Kindigerereti. Bono ya, beka omotunse, beka omotunse, weka weka kichwa chini, ah, ya, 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 weka weka kichwa chini, weka kichwa chini ya, eh? Ya, toiroranie rigoso ini kabere. Ya, toiroranie rigoso ini kabere. Oriri obwo, Eh? tari keboko eke antivirus. Ya, hapana mimi fikiri, mimi nita Ngoja ende sikuita mwana mume. Mwake viboko. Ya, usirudia makosa. Weka kichwa chini, weka kichwa chini. Ngoja mimi sikuita mwana mmoja pi. Tiga ng'ako omwana oye ebiboko omanye komanya rama amansi rama amansi Ya, ya. omwana Ya, ya togoita omwana igo. Tiga. okonya komoe Eh, toirore ya. okonya Nki eke? Aye Gesare, nki ogoitera omwana one iga? omwana oyo osomete obo ebiokoiba Nki ebinto ogoitera omwana one iga bororo, eh? Aye papa, eh? Toigweti bororo? Naki ogoita iga buna Omwana oyo- kwani Emesi- neng'ombe aiba, Ata emesi neng'ombe. aiba. emesi yane ngosaborera bochaberia ase nkogora esukari Omosi naki ekogera ogoi- ogoita omwana one iga as if neng'ombe aiba. Yaani Gesare mong'itere omwana as if neng'ombe omwana aiba. oyo omoibi osomete Agoteba tiri emesi eiba. torochi emesi yane ngosaborera Onchiri one bai- baita iga buna neng'ombe kwaiba. Yaani emesi. Lakini rende, lakini rende Eh? nacha atige. Antivirus, antivirus. Enemesi. Mama, bamoitire bamosangeire. Egento babasamuse. Mwana otari gento. Otari gento. Eh? Ono omwana. Achiga. Gaki. Tagonta emesi. Otogerie omwana gento. Nki ogontogeria? Omwana na emesi inki kia muhimu? Eh? Ekero okomoitera omwana bororo iga. Eh? Saa ngapi? Saa ngapi? Gesare, nomaete lakini obororo naigwete. Omwana oyo? Eh? Omwana one omoibi. Ta- tagwana- Bamusangeire oyo omotebi ntakwana gose namoika. Igo, okay, okay, antivirus aye mbadaye. Antivirus aye mbadaye. Irorera amagoso. Eh, aye mbadaye kudiranda na na mbadaye. Tiganda dine gesakaniki. Otoke egesare bochaberi. Otoke egesare nomonto ore bwoye. Yani kero ogocha mwa kwase compound yano chikung'itera omwana na. Nomanyete ase narusia omwana oyo, nomanyete ase namorusia. Nomanyete obororo nabwate kere naimogete omwana ebetieni, ebetieni kianda. Eh? Kwamate ekere kende getaiyo mino bochaberi. Oh. Tebia abana bao ba acceptire naki kende nkeiyo. Ogoita omwana one ase tomaete obororo bwo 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 omoibori. Roseria abana endagera tiga gontokoria Eh? abana. Gesare. Abana nkobaroseria nde endagera. Eh? Okobaga mwane. Okobaga mwane. Genda atokore. Eh. Beroroka, beroroka, kora, eh? Batabasomie Batai tabi. barie ebichonde biria bire mwabo. Mwana one takoiba mesi. Ekero omwana Niba achete takoiba, korwa ase mesi. namorusia nebituma Kwana ime. ora, Nebituma- tari mesime. Gesare. Emesime ki? Emesime. Na wala omwana nkoka atarenge emesime aende pa Tagakori. Motari go- Lakini otige. Lakini tatigeti, lakini tatigeti. Mwana otiga ngotebi gesare. Ekebenoka. Egeti nkere maatari. Oi gagate emesi yao maate achigotimoka egeti achigochesa. Eh? Roseria abana rikairo. Ba accept obotaka bore mwabo. Abana bane. Eh, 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 oche minto gocha gotutabara gokire kung'itera omwana bororo igo. Kwanza yena wata magoso. Kwanza Karua. wata magoso. Kwanza wata magoso. Yango tebiga. Karua. Somi igo. Lakini next time. Karua. Ngekokuna. Kwanza wata magoso. Kwagere na muitira bosa. Etairi yakobekwa. Nagotebia gesare kwana ase egento omanyete obororo Kwenda. Kwenda. Karua. Kwenda. Karua, eh. Na wata magoso. Na wata magoso. Yani tiga ngotebia. Omanyete na mache kumuita mobe. Omanyete na masai. Anayo karakira. Yani achaite omwana momaete lakini obororo nabwate ekero ekero nkoibera abana. Lakini kwa runa masai. Eh? Kwa runa masai. Kwana ngo ndomini. Eh. Ng'ina kwana tenaga. Omoitire Ng'ina kwana buya. Ah, atinaki. Ondomini tata omino nagokuna. Ondomini nagwaka. Ya ya. Naki okong'itera abana. Tari na mwaka. Antivirus lakini omete emechando naiterera abana aba. Nagwaka ng'ore ndachere. Ah, ah, antivirus nomaete lakini. Nomaete obororo nabwate ekero nkoibera abana aba. Eh? Kwana ng'ore muswati. takonkuna nche nkinkwana ng'ora ki ekero okobera okoramamia omwana one saba okomoita bororo borase buna eng'ombe aiba eh eh niye omosi omosi naki gesara gocha Nakora goitera ligoso rende. Eh. Eh, nabo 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 Eng'ina toto toto mwana one. Naye wata. ontomini macha gokwana ng'a gwaitire omwana oyo bobe igo na igo bobe Eh, ontomini Ana bana naki bomo. Antivirus waitire omwana one bobe onchiri one yani igure yani naigure bobe tomaite obororo nabwate koimokia abana aba metienyi kianda Nimanyete. tomaite obororo nabwate kere nkoibora abana aba antivirus ntarabwatu nendurume gaki obororo bondi Eh, omong'ina. nsa ebinto birabe Ah, mong'ina tatebi nsa ebinto birabe Ng'ori gwate hongo sie bito. Mm, nsa nsa Aye. nsa nagotebia Mwana Kwanza, na nyoro kana gombwata iga. ontomini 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 tatomini Nabokogeria abana iga, nabokogeria abana iga. kwanza abana bakobweka Yani abana batete kondwa ligoro yao. aye kora iga Otegete nkwe. ontomini tatomini nakoroserie erongori Taroseti acha rikande jikoni arasi ochaka kontege ng'ende ndosie nguru. Baba baba naki nabona kotebigo. Angina yana no monto nanjete. atie ng'ina etie ng'ina Ogwacha kong'itokera. antivirus Ya, ya. koroseri bana breakfast Aye kugiria abana bobe. Bakagira chemo muru mwabo tutu na bakontebia. mpaka bochaberi achasoe riko arosie endagera tari mpaka bochaberi acharosie Ah, riko omosacha bw'omochi. omosacha bw'omochi kwani Karatiga ndeme mama karaigo omasuberi changa. kiai eh Ya ojiri ono tori ko tori ko kwana kende. eh kwamoitire Omwana nchikira mwezi. Ndakero ngori yoka nonya nora soa jikoni numo gosi. yani tokoroseri bana bao abana banche bieka na baiborete eh karatene na nche bieka na baiborete eh noisaransa gabu ngochore gausibie ebinto Yani baba ono chokogira baka abana bana basini bacho. eh Ebibirabe. eh Kende ke. Yani tongentero tongentero mwana antivirus Kende ke. tongentero mwana antivirus yani mwana omusacha. Aye. Moto ke moto moto tingoita. Moto tingoita. Moto tingoita. Moto ya moto tingoita. Moto moto ya moto. ontomini Tobwate. Ya kende ke. antivirus antivirus Yani okungitira abana. antivirus sibie ebinto Whatever. Moto ke. Mogoitande. Mogoitande. 1 2 3 mogoitande. Mubwato kondomini, mubwato kondomini. Ontomini kande saransa gari. Ebinto biribiri. Onchiri, onchiri kande saransa. Ani kuta kubwata ke. Ani kusa kuwekeka. Yango tebi antivirus. Njono mbwata nontabwata. Ah, jiratigiri, jiratigiri. Lakini nengi bono kungitira na abana. Bono kungitira lakini. Antivirus obororo mbwate ase eng'encho yani naki ogoita omwana asige sarari. Mwana ng'ora rende. Asige sarari. Inche yaya abana bane tokobarosia endagera mpaka mboo, eh, inche nemaidi yao, inche nemaidi yao. Tori maidi yane. Abana banche naye baiborete beka. Ah, lakini gwagokwana omanyete nabo tokong'wanya kong'ora iga. Siba bono ebinto, siba ebinto aye, siba ebinto iga, siba ebinto aye. Ekiombe keria gwakora ase ase mbavu. Toka hapa hata wewe toka hapa, toka. Eh bono, gosha vyombo basi. Ah, Antivirus iga. turi gosibi. Antivirus bia ebinto chango. Mong'ina togokora gete tata ase abanto baikire. Birabe. Eh bono. Ya- Antivirus iga. Birabe. Antivirus sinsa. Ngikero Eh bota. Siba ebinto. Gakionkorega. Ontomini. Birabe. Ontomini. Genda nyomba. Ontomini. Noroche. Ah, noroche. Ontomini Ah, ki norocha. Ontomini njugocha. Ontomini njugocha. Njotenena. Njotenena. Ayera. Siba ebinto. Siba ebinto baba. Mwana nano mwana omuya. Ntabugorosera nsaga baba mwana. Yagete ngachikonyoma. Tata omino. Mukungu mbwete emiaka. Emiaka nenamba. Nkwambegete nkaba mukao. Nkwang'etena nkaibora abana babere. Eh? Motene ndambekera manje sabusirie. Omogoro akobwekene na tara. Egesaganeki. Egesaganeki. Ombekera manje. Otari Antivirus. Tata okong'ara amagongo. Eh? Obwate amagoro. Kando oye amache. Timoka baba. Timoka aye. To tokumia nkobarosa rinde rikeiro monyo neba ntobwati sukari. Tata omino nanyora ebesa. Nakoreta. Abanto mbaramete kominyokeria chibesa bachikogora chindagera. Oragera ororo omanya gocha goikora iga ng'a nche. Tiga se musia bintaye, tiga konga kinyo. Konga tora matu, konga tora matu. Agonsarukera amache inche. Ekero okonyora chibesa ng'a okora chibesa chiago. Eh? Gose okominyokeria abakungu bande para. Esukari ende yonsi okorora. Kwana ng'ora, kwana ng'ora, iga twachakire efamiri naende esibiri. Nakirire bono. Naende gesare timomere narokere ebitina ebi biachakire. Birabe. Kande sani mutuko. Antivirus. Akobara mataka. Tanka omwana ono orore. Aka omwana. Gose gwatebire amang'ana aya ake akende. Igo tete kong'ita. Tete kombekera buna esimo omochie oyo pinkwe. Aki nokwa antivirus tinde chifaida yago ka. Karaigu. Esitari gwachakire gotorugeria tata, oranyore tototageti iga. Tototageti? Naende, Eh. nakonyora gokunya gosuma-sumera ebisagane ebiria bia amatari ebibari. Biria ebibari. Inche inche ya ya. Eh, nakora ninki okomokorera iga? Ninki Inche okomokorera iga? inche bisakane inche. Naende Obana. karatiga. Abwo ntabe okunse, agwo discipline buna baita. Gaki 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 ontomini one. Ono ontomini motete konkwana nyokopi. Ontomini gwakwanire. Nabwenerete gaki. Ediscipline nobwenerete. Nobwenerete antivirus karasibia ebinto. Kare bono ati si binto. Karasibia ebinto. Sibia ebinto Sibia antivirus. ebinto pi. Punishment konya comment kenere. Ah, bono koti omotete. Yani motete mbeke nkori gankwe bono Onya motete. tori gosibia ebinto, enyomba eri ngwomore. Eh, nabo asanti. Asanti. Bono sibia ebinto okore, manya ogote what next. Bocheberi one. Ontomini one, onjiri one motete nkwe. Bono ndoku faida yao neri nyomba. Besa tori koreta togore endagera gaki antivirus. Ah, Yani nsokire mong'ina noboiri tingocha pi. Yani ngong'enda pi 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 pi. Yani baka abana bane mokong'inchokera ontomini yaye ngocha narageria. Omete oboro bori mama atigare tigari achare gose nakwariete. nga okamenya kong'aina nonchiri abuna. Yesu obwanzete. Ah, Gokwansa nakio Oboro bwane antivirus. Oboro bwane natigete egari. Yani tari nariete na onche take gotimeti ng'obokorete. Okamenya kong'aina ng'a nonchiri oriete gaki. Ni nakwariete. moriete ni mwakorete. Nche narite bosinini. Buna ngwabusa isikabu ngachikoriga eri nkanyaga gokori. Naende okarangwa ase bono naende okandikora. Ayo eri antivirus gana ko kora kora kora. Atomorocha abakungu amba twengeretie omochio. Eh? Abakungu amba twengeretie omochio. Bakungu abo. Esa abakungu aba tomenyete nabo. Ya oruke baka nyoko omokungu. Tometi nyoko tometi yoko ya nyoko omokungu. Ah, ani aye torochi. Ekio mwana gokwana iga. Ya onjiri. Ogotenya ninche ngotenya. Okwabusa ninche ngwabusa. Torochi nene naye gwachakire kwenda roche. Ah, ya. Bono natwanda roche omanyete ya onjiri one. Tiangotebia iga. Toeba okwana ati abakungu. Oria ya nyoko ya ati atomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya maji twanya gosukeria amatuko ya. Yaya. Eh? Batwengeire mono. Gochi yaki tokoragera. Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete ya ntobane ntokoragera tonyokobera moyo ya. Ense enki torache tokore? Ah, torapendwa noe eserikari ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Onchiri mono. ya topendwe eserikari mpaka nyoko yao ote komobeka ese obote komo komobeka eserikari eywo yao. Eh, sori batwengeire mono. Ominete na gontomine ntomine naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete ekang'ainete ngasibia ebinto. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nkio torache tokore, twatwa obogima twanye koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere bono nki torache tokore. Ah, yaya, mm, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga o- Barabwo barachandeke ake. Tiga yaa Sori kobokora gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kogenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochira roche. Lakini yaa bono kore omwana egasi niyo yao naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomini ere nki agokora? Na kera kwabera agatindi. Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche niso lakini tiga ninche mobwate mwe etabia aye. Tiga gocha ko tiga gotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiga ngotebie iga yaa, mbaigwa. Nyoko, nyoko yaa, nonya eng'encho yaku onye komina mina yaa ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka namoake moite agwo pi, namabera nkobarora yaa, tinteti nyoko abe omobaraka yaa, tinteti nyoko akore ki? Abe omobaraka. Yaa neri nkoremera nki tiga ng'aka ng'ake iga yamobera moyo yaa, tari ambwete chinguru. Kwaigure yaa? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nonto omino nere. Ninche ngake ebianya, tiagokumia yobo, tigotwara embeo. Kwaigure? To tigoteba amang'ana ogopendwa eserikari ya tiaba twobogima tonya koragera bono inki torache tokore Inye aa? nate totaware noe ewiki eyemo iga na intwe toraragera Naki oakete esabu ntebia ngo yaa omanyete egento omino nkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserikari. Naki tokonyenchora bono? Ase To totaware noe akawiki akamo, Mm. eh, nabaro baratenya, Baende roche, babuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba- totagware togocha kogineri twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri aa ogochia koegwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori ya endimu, yaani bamanye kwarwarire nari torataragwe ore enki enki engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa epurani engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande bamanyire ati ng'o tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete inche naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwa? Nesauri y'amabera aino, taibo? Eh, eh. Lakini ng'a rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonyaine. Ee, ntokomokonya. Eh, naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ese nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana, bono nyoko kero komoroka abakungu igo bono biti nyoko togokwana igo netabia embe. Teba naki, tata kwenkeirwe, nkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwata amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga. Omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Obeke omotwe kando iga, egento gete iga otari korindagera iga ewiki engima, lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo moisia eh. Iga eyio nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nontomire kara kuna ebibaka ngokabekera amagoso nagachuti nagachuti nagachuri. Kikwomoira amagoso ontebi sawa? Ee, Eh? ngogotebi amagoso onsi. Yaa nende naroche kwansa kwera chirongi chiane na egobi yane, ebinto biisoe bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono edira eyio buna kwanyebekire, yacha tonya kora igo, naende totebia onde. Totebia onto omino ominto onto omino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tochie tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore na oboiri torabere oo, bachandeke pi. Abaibi bache igaa babaure ebinto. Bamanye nointwe egasi togokora. Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'a ng'ende ogocha gokwana buya. Yebeka ngoro ya. Ebinto ngosi binde, Eh. nabusa, Eh. natenya. Eh. Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire, oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu, inche twana na ngate oborwaire. ende kondoma. Eh? Ah, endoma en- eh, eh, endo- eh, naende mente egento kende ende ero mbuya ere naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro. Embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono gogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh, bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborere ki? okire. Ng'a nkoborwaire. Ah! Nabo ogoteba orwarete ukimwi. Ukimwi yane embe. Bono ngosaria ore amapirusi. Ukimwi naria atagokune. Aya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosarekiere bono abanto abaise komanya bobe. Erieta riane omanyete igo rigochafuka. Eh, tekoba ukimwi yane ebe totebe. Bono mborobio rende otete o. Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogoku. Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Aya nainyoire. Ere? Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga corona eminto na abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. neng'encho engotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Enye buya emoyo. Eh, bono aye bono chora eso nagoteiri inche kwangire. Ose? Oborwaire gete bokorokwa hypokara hypokaratagrmas ande hydrogenic egotoka iga ase oborwaire gete bogotoka ase bogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa ngokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero ntatageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agodira bono tiri gokwana ogokwana. Eeh. Oborwaire gete Buna buna borabe obuya. Edini oroche etabeti buya? Ee abe. Eyio yaibire. Abe enchera eria mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe obuya. Aya, omanyete naki eke nateba yane Sauli nte ndise komoaka amoite, nkomoaka yaba Twara omobaraka. mogosa noe igo rimo twara agotiga ake. Nda namogosera inde monsangere. Buna aye tokonsangera. Toragosangera. Igo omobwate iga omokire inse buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna ti- omwana. story ya abanto mbaigwa. Eyio yaerire. Bono, edini etabeti. Eh, abeire. Eyio bono yabeire, bono igo tochaka koba abarwaire. Bono naende toba omorwaire, aye twateba enda, na embochero. Inche nagotebia oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosa obogasia. Gokira kiri inche ntokoreti iga. Eh, obo nobuya. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekero natokoria onkwanere. Notete obokima. Nkoragera ore. Korende? Eh. Kore gese nachire. Eh. Narorire. Rende ki omanyete ekero nakora iga igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga igo tintageti. Igo Bono totaeti. ediri eyio yabeire ya. Mm. Bono aye Mm. notore amo yaa omoisiko ng'a yaa. Iyo Eh. diri siungue. Eh. Ni ye twae diri yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Aya. Ediri etiga ibe. Kore. Diri ntwanyebanga. Buna twanyebanga igo, eng'encho gete igo ya chini ya maji. Yaani oyo nomaete, aye naye nsigete, aye goka tata one, onchiri. Ediri Mwisho one ya. ntwanyebanga. Eh? Ntwanyebanga yaba. Mm. Yaani yaba engiya kabisa. Taibo? Eh. Bono, kari gachire gocha bono egento ogokora, ogwekora okwarwarire. Inche bono tiri gokwana naye okomointerprete sawa? Kabuya omoge, sawa? Toika twarwarire bono. Nachi kudira amatoke agochia. Toigure twarwarire rero. Mwansi, Eh. Twarwarire. na tata, Nigo oteire. Rero orwarire. nara nki kiamori kwane. Nere abwate oborwaire gete okobimba iga agwasinywa gokwana bono amaiso naro ogotumia. Kese mogokwana nsa? Nsa ngapi twakwanire? Inche- Mwachakire obokora. Yaya, gokora Nare mbuya. ndabona nte mama arasarete na. Yabeire. Yabeire. Bono ochire gotebia nyoko. Ochire gotebia nyoko, bono naende estyle ere nere togokora sawa? Togocha, togosesi gwe style gete, eh, totebe ati amako batorie sawa? Korona. Egento gete iga. Tweteba ati atobekere ebinto gochia bedroom, eh, ng'encho gete ogokora kora iga. Chindagera. Eh. Chinyinge Obe chinyinge. omwoge yaa. Omanyete bono ochire komotebia yaya kera omwogo oria. Eh. Tandora. Eh, Buna tiga intwe yaya nabarwaire. Eh, abarwaire. Nki tokori bono naigwete ore omorwaire. Ah, engoko. Engoko. Inche nyigwete nywe omosori ne chichambo. Na, onchire na nkiebia gusa bikori gisa. Naki naki compound yere antivirus. Antivirus ro ro naki naki eh kwenda flow yere. Ki compound yere. Tobwate corona to. Tobekere room yaito ebinto iga abwo toe quarantine abwo tobekere endagera na amatura ne chipenado aye. Intwe tweka tokoro toe quarantine. Eh, tobekere na endagera ne chipe buchia amatundo. Corona. Bono bono aye egento ogokora tobekere endagera iga abwo ase eroom iga abwo toe quarantine intwe abanyene chipenado buchia amatunda. Na naigure. Otobe. Ekabuchi amatunda amange, naende tobekere ne chindagera chingiya chinyeni chionsi tuba. Chiria ogorete. Eh, tobekere endagera, tobekere endagera, twekorete intwe abanyene. Eh, mbuya, nkoba nkobabekera ande erumu eye, Eh. mwequarantine tintageti sese eyio tobwate. Eh, mbuya mono baba. Tingweti otomini arware nere. Eh. Sawa? Eh. Tiga ng'ende mbaretere endagera, ne emeito, tari bo? Eh, genda, genda tomokorona. Sawa. Mama, Eh. ritang'ani buna nagenda, Eh. bateba oria arwarete enda niaga iga mboche, na oria akire tata okoreti iga, natiga gokora iga igo oancheranire. Lakini Ritang'ani igo nabo korana bantebi iteiyo, sese eh, iteiyo. bakong'aineria. Inchuo. Bera abwo nachete tiga mbaretere moito na endagera na engoko, mente omosori gose timenta. Sawa. Twabokairire, tobobekere ebox bono, abatoretere engoko, tobere egari tokiki, intwe naboge. Eh. Kore, aye bono osa ogosaba etabe etabwati chumbi, inche nasabere richumbi riria barare ntorwarete, sawa? Batoika ng'a yaba bono ediri eye yacha yaibabwatera ngo ngota Yaba. Yaa moisho one yaa, aye gogoka, aye ne momura. Nere nabaretere omoito. Eh? Nabaretere omoito. Endagera motagete? Ah, Endagera motagete? Eh? Ah, omosubati omanyete aye omanyete mbono nabwere kese nabobegete amaso. Onchiri. Aye kumbe Twabwenire amaso. aye ku- ku- kumbe omanyete ke- ke- enchoka buna eria chombote omoika iga kumbe abasabara bakora egasi iga. Haleluya, amina. Yani yani gaki Twabwenire yani Yeso okwanire nabo buya, ime nabwera bono. Ah, nabwere buya. Gwachakire kong'ainera tata Yaya, omino. ama- ama- Gwachakire ama- Aba kong'ainera. yana kwang'aina riri. Na- na- Gwachakire na- komochia kwarete wachi. idea eye omanyete. Ere kwang'ochokeire Karati nababori, ritang'ani buna nache ng'aki mwantebia. Eh, ontomini batebi. Kaba. Ng'aki mwantebia. Ontomini gese nabeka riruse nateba papa. Gose Papa gwaki- onyigu onkuna igo bono nache nabwena. Yaya, gose Abwena, gwaki- abwena sayi, Amasabo abwena kumbe sayi. nere eriogo kumbe. Karakira, aye ng'aki gwantebia, oigwete gekororo nende aye. Eh. Naende mogwachakire korona aye ng'aki gwantebia, Na- oigwete nabwenire. buna egetono oro. Ah, ng'ina yane. Ende gokoro marioka. Na- Nabwenire nabwenire. Inki ogonkireri, tiga nkwane. Antivirus. Otete kofundisha, otete kofundisha onchiri abachambasi. Abayana kini tari kwang'e idea eye. Nakoe idea. Na yakwang'aina. Lakini ende moika omwa na Mama nabwena. ontomini ane ngwantebia ekene. Naende ngokorera Abanto abana. aba nabarimo yaani Omong'ina twachire. oborimo oboichire twachire ki tingwakana Angokeri gwateba okobeka omosori Ngoitanda ase abana bare. tontumbera sukari tontumbera omosori. Eh, ene enchara yakoriete yabidi kong'ainereria. Eh, teba ng'a ontomini. Naende, ndire nabaigwete bakogamba iga nabageusia serikali ase eng'encho ng'a intwe ntori gokora Njira njageti. bara bagosibia Aye. ebinto bakwabisa Omwana one, mpaka. njira njageti ng'o njageti eyio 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 eyio. Naigwete mogokwana mwensi. Lakini gose noyo ochagete. Aye, gwachagete. Bono naende okong'ainera gocha. Titogokwana igo Ene totiga brand, kong'aina. ene brand ere enyomba eye y'abasacha tari bo abasacha babere, abasacha babere. Ya, ya. Kwasara tori mwana. Ekebuya okoimokia rita isirini kogenda roche. Ui, Tori rita isirini mwana. riosi. Tori omonto ore omwana enyomba eye Oh, nontomini. naye ogochi koibokia Naende ekio naye. baiseke babwenerete gokora gasi. Ya, eh, igwera nyoko, igwera nyoko omotebi. Motobe omotebi ya. Oyo nateba aye tori mwana aye nomosacha. Eh. Omwana ore enyomba eye Ekebuya ekio nontomini. naye okoimokia. Naye kwang'aina, naye kwang'aina. Tomotebi ore tamara. Antivirus ane richambasi. Enyomba eye inche nanyomete ne richambasi tari mosacha. Richambasi Ane richambasi. Mong'ina buna Ontomini twachire. iga antebi ng'a mware gofake iga aria ng'a mong'ainere mwarwari nari moraigwe endagera, moisiekere gose quarantine, mochandwe mokora gasi. Kumbe, Iga ngotebi kumbe, eriogo na amasabo. Eriogo na amasabo. Naigwa, naigwa omoika ombwata naka. Nabwenire bono. Bono obokima boria kwagotebia oti ne engoko bono koreta toragere mama. Reta torire na abana bane. Ontomini, aye nomwana omuya, gochakera rero. Gaki egento giokogokora nebiabuso orarigie obitereke abwo, onteberie onchi enchiri na ebiabuso ebi abusa risiko. Aye gasi teiyo ogokora. Antivirus, antivirus tiga ngotebi, roche okoenda gwatenya, ogwati chinko tiga ngotebi, noroche oroseri rwoka rotigarete chikoni, ogwati. Risiko tiga ngotebi risiko aye na omwana oo, abasacha babere boka, mokore egasi. Oria okomoka omosacha gese nomwana one? Ee, nere eywo, mokore egasi. Kwansa buna bono iga gochia. Gochia, inche ngogotebi, gochia. Aye, ekebuyu 20 litres, lita isirini, mpaka roche, aye, gochia. Bono, lakini engokeria ere gwateba Bono ati intwe twarwarire, ngotore, Antomini, engokeria twarwarire ere bono. gwateba naki, ati mbabekire omosori ere nero. Antomini one, engokeria nero. Ya, ya, Twarwarire. twarwarire. Bono gaki kora egasi, kora egasi bono, kora Ba- egasi. ba- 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 Kora egasi, twanyorire esese. Magokoro, magokoro. Kora egasi. Ke. Tiga barabwo ke. Aye, Antomini, twende tosabusie amagoko, twende twende totumoke. Ke. Toenda iga aria orore omwana, gwanse komotari kworokia abanto ekenyoro kworokia abanto ekenyoro, tara na egento okoroka enkuba ya mwanyagetinge. Onye goko. Egento gwatura ase condom. Amatera nare nokoigwa iga. Neba nkonya korigereria kalenda okomanya ng'a esuguku yaikire. Omoika bw'endagera ochakire bono iga ekegeni. Tata, nkorantebi bwana gotera koria obutwa agaterire kare bwana. Engaki eye y'esuguku bono yabeire ere eyang'e, etema morete abwene nene amabuta aya, nene y'esuguku yabeire ere ang'e. Abande bari suguku, abande bari suguku, abande bari mandasi. Aye baba, bana baria sukuku, bana baria mandasi, nene nene sukuku. Bande banywe chisota. Obe. Aye, aye, aye. Bwe, bwe. Aye njote kumukira otengere omwana ominto. Tiga ngotebi iga. Eh? Omoika buna nde iga enkoretere inde gotenga. Tari lasima. Igo bigari bigo togoiteka. Rigereria. Bwe, bwe. Sukuku, mandasi, chai, mende chai, mende. Bwe, abana bande chikoni, batigire antivirus. Ndinagera. Bwe, bwe. Ekerisimasi tata ekebwate enkoro yaani ekebwate omoika. Yaani ekerisimasi negeko. Amatera ayio maete ang'inyoire mose. Ang'inyoire emiaka eria ya kare bwana. Eh? Noroche kare kotore abake omaete anko yane naro kare ore koroku gichana. Gichana. Anko gichana abwate eredio eye omaete kere ekerisimasi iga akaoneria oboremo. Obe onywere era. Oriere esuguku. Bono akaoneria oboremo ogore ebinto birenga? Bibere. Enyange. Enyange. Eye black mamba entambe. Eria entambe obosio boke emesigo magega. Eh. Bono ekero gekia magega kia emesigo, akagorire eredi nere yarenge enene iga. Eria akabeka chikombagiti. Onyesibe enyange magega, bono agotigarete ekenyoro. Ebetiri na basurereti korwa magega ne chibrada. Bono, Agaikera oteba ng'a yaa, nabekire epound inse, omanyete epound yarenge egento egento kia eng'encho sana. Kai, yarenge Bono abana toikire esabu ekenyoro ekegima abana tore ang'e 40, oteba ng'a oyo okobua epound eye neyaye. Chinsa echio amandasi akogarete ende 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 ebworerete Kwanyechwari nechae. Mwamanya kobekerwa omosiki. Ye? Omentwa. Twaita. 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 Okoira ebiranka iga ekichiko ogetengire iga. Abana bono ebaikire toikomanya ng'osaria embeo. Bikusia morabake. Bono ogoita Ogotamberana gwasoa bono. ogoita goita goita gwachenjia position. Yaani abana omoiche ime Mogoita aye nigo okomige okomina echuri ogwaka ng'a gwakorire bete gwakorire bete okorete esuguku eyio ne esuguku Iyi ne esuguku tata Tata. tata ekerisimasi eke tata ninche kiang'inyoire bwana egento gete Gento ki? Papa obotaka nobobe, korende nabo ogokoretera egento gete buna esemo, esemi bwana. Esemi? Esemi. Tata bwana omanyete eng'encho rero riria Christmas giakabere iga ang'e. Ehe. Gwatiga ewiki eyemo, oko ebise ekero mogochia kotema chimbori mogochia korisia, okomotebia goi tata naki mobangete. Naki obangete? Okomotebia aye mama one amasina achache. Mama agorete amasikara y'obosimba oyio omanyete. Inche bono kinde karia yarenge sinaine. Nabatebia omosimbo chitagacha nyomba atano. Ma- Amasiga are nyomba. Are nyomba. Anko yane ganete amafuta aria amanene. Aria amanene chigoria atopa kokorika arikire ingredients korwa inse iga aria erite ribariri. Oborimo bwoka. Obonginda. Bono egento kiamberete rende kere kia obosoku sana omwana ominto, tituri na abaisiari. Aro gento kiarenge kare rituko eri mama atotebeti naki yaya gento getaiyo abana bame bane mworokie tabia eyie Mworokie, mbuya. tworokie ng'a toraragera. Aye mena omonunu oraboka mena otaka Akamate. omo omochanje gento getaiyo naki kwarire egento. Bono kinde kinde iga aria tokonya kwambara abamura nkobatebia aah narire chichambo naende Chingareti. chingareti nyuete konywa amache nkaboka konya tirari kende mose. Torari kende. Tata tindieti kende mpaka kong'ina omonto naki takontest eye nonde gose echumbi yachiera. Iga Obakomata echendo nchiri gwansa. Echendo nchiri gwansa. Omanyete ng'a yaya tiga nkorentere egento orore tiri gwansa. Kopika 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 pika omanyete ore ogoika obe omong'aini. Bono egento kiaberete, kitore iga aria, abatara bw'enyarete bwe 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 endagera kabisa, lakini omanyete omong'ina ominto natebe naki. Tata oroche aye abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo? Eh? Abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo? Bakungu ki abwo? Ase abakungu aba tomenyete nabo. Yaa oroke mpaka nyoko omokungu, tometi nyoko tometi yoko koyaa nyoko omokungu. Aa yaani aye torochi? Ekio omwana Batwengere ogokwana mono. iga. Yaa onchiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche. Ah, yaa, bono natogenda roche, omanyete yaa onchiri one, tiangotebi iga. Tata oroche aye abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo. Eh? Abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo. Bakungu ki abwo? Ase abakungu aba tomenyete nabo. Yaa, oroke mpaka nyoko omokungu, tometi nyoko tometi yoko koyaa nyoko omokungu. Aa, yaani aye torochi? Ekio omwana ogokwana iga. Yaa onchiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche. Ah, yaa, bono natogenda roche, omanyete yaa onchiri one, tiangotebi iga, toeba okwane ati abakungu, oria yaa nyoko yaa tiatomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya amache, twanya gosukeria amatuko yaa. Yaya, Eh? batwengeire mono. Roche yaa ki tokoragera? Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete yaa ntobene ntokoragera tonya kobera moyo yaa. Ense enki torache tokore? Ah, torapendwa noe eserikali ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Onchiri mono. yaa topendwe eserikali mpaka nyoko yao othe komobeka ese obete komo komobeka eserikali eywo yao. Eh, sorry batwengeire mono. Ominete na ntomine ntomine naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete kang'ainete ngasibia ebinto. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nkio torache tokore, twatwa obogima twanye koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere bono nki torache tokore. Ah, yaya, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga Barabwo barachandeke ake. Tiga yaa Sorry, ngokora gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kwenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochira roche. Lakini yaa bono kore omwana, egasi niyo yao, naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomini ere nki agokora? Nakera kwabera agatindi? Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche ninsora kiri tiga ninche mobwate mwe etabia aye. Tiga gocha ko tiga gotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiga ngotebie iga yaa, mbaigwa. Nyoko, nyoko ya, nonya eng'encho ya konya komina-mina ya ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka namoake moitagu pi, namabera nkobarora ya, tinteti nyoko abe omobaraka ya, tinteti nyoko akore ki? Abe omobaraka. Yane eri nkoremera nki tiga ng'aka ng'ake iga yamobera moyo ya, tari ambugete chinguru. Kwaigure ya? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nontomine nere. Ninche ngake ebianya, tiagokumia yobo, tigotwara embeo. Kwaigure? To tigoteba amang'ana ogopendwa eserekari ya tiaba twobokima twanya koragera bono inki torache tokore Inye iga. nate totaware noe ewiki eyemo iga naintwe toraragera Nakio agete esabu ntebia ngo yaa omanyete egento omino nkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserekari. Naki tokonyenchora bono? Ase totaware noe akawiki akamo, eh, nabaro baratenya, Baende roche, baabuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba- totagware togocha kogineri twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri aa ogochia koegwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori y'endimu, yaani bamanye kwarwarire nari toratara goyora enki enki engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa epurani engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande bamanyire ati ng'o tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete inche naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwa, na esauri y'amabera aino, taibo? Eh. Eh. Lakini ng'a rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonye ine. Eh, ntokomokonya. Eh, naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ese nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana, bono nyoko ekero komorokwa abakungu igo bono binti nyoko togokwana igo netabia embe. Teba naki, tata kwenkeirwe, nkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwate amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga, omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Eh, Obeke totaware. omotwe kando iga, egechwa gete iga otari korindagera iga, ewiki engima. Lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo. Moisia, Bono eh. iga eywo nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nontomire kara buna ebibaki ngokabekera amagoso nagachuti nagachuti nagachuri. Kikwamoira amagoso ontebi, sawa? Eh, Eh? ngogotebia inde amagoso onsi. Yaa naende naroche kwansa kwera chirongi chiane na egobi yane, ebinto biisoe bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono edira eywo buna kwanyebekire, yacha tonyekora igo, naende totebia onde. Totebia onto omino omanyete onto omino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tochi tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore na oboiri torabere oo, bachandeke pi. Abaibi bache igaa babagore ebinto. Bamanye nointwe egasi togokora. Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'a ng'ende ogocha gokwana buya. Yebeka ngoro ya Ebinto ngosibinde, Eh? nabusa, Eh. natenya. Eh. Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire, oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu, inche twana na ngoteba oborwaire. ende kondoma. Eh? Ah, endoma en- eh, eh, endo- eh, naende mente egento kende ende ero mbuya ere naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro. Embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono gogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh, bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborero ki, ukimwi. ng'a nkoborwaire. Ah! Nabo ogoteba Ah, orwarete ukimwi. ukimwi yane embe. Bono ngosaria ore amapirusi. Ukimwi naria atagokune. Aya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosarekiere bono abanto abaise komanya bobe. Erieta riane omanyete rigochafuka. Eh, takoba ukimwi yane ebe totebe. Bono mborobi rende otete Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogo. Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Aya nainyoire. Ere? Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga corona eminto na abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. neng'encho engotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Onye buya moyo. Eh, bono aye bono chora esoni nagoteirie inche kwangire. Ose? Oborwaire gete bokorokwa hypocara hypocaratagmas ande hydrogenic egotoka iga totebe oborwaire gete bogotoka ase obogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa nkokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero ntotageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agodira bono tiri gokwana ogokwana. Eeh. Oborwaire gete Buna iga. buna borabe obuya. Edini eye oroche etabeti buya? Ee, abe. Eyio yaifire. Abe enchera eria mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe orwe. Aya, omanyete naki eke nateba yane Sauli nte ndise komoaka amoite, nkomoaka yabo Twara omobaraka. mogosa noe igo rimo twara agotiga ake. Nda namogosera inde monsangere. Buna aye tokonsangera. Toragosangera. Igo omobwate iga omokire inse buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna omwana. story ya abanto mbaigwa. Eyio yaerire. Bono, edini etabeti. Ee, abeire. Eyio bono yabeire, bono igo tochaka koba abarwaire. Bono naende toba omorwaire, aye twateba enda, na embochoro. Inche nagotebia oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosoa obogasia. Bokira kiri inche ntokoreti iga. Ee, obo nobuya. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekero natokoria onkwanere. Notete obokima? Nkoragera ore? Korende? Eh. Kore gese nachire. Eh. Narorire. Rende ki omanyete ekero nakora iga igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga igo tintageti. Igo Bono totaeti. ediri eyio yabeire ya. Bono aye notore amo yaa omoiseke ong'e yaa. Iyo Eh. diri siungue. Eh. Ye gese twae ediri eyio yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Aye otomini. Naki ebinto biria bicha bosa? Yuji notebwa asubi. Suka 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 ekero geiso. Eh bono eh, eh, ati naki? Yuji notebwa asubi otama. Aye nki ogokora? Inche natebigwe ng'a busa. Yaani motige ebinto biria ebicha omoiseke yare. Timeti ase agenda. Aye naye kwomirwe omonwe pa! Nkainyoka ere ere. Inche timeti. Tomanyeti? Eriko riayire? Narosi. Eh? Narosi. Toroseti? Aye kwariga nakoboria. Tokorende riko abwo orosie nonye agaturungi iga rende tobe mbeke monwa? Yaya, inche ngosoa riko erio kirigonku na iga, chaka gokora. Kwabera omokora? Gokora nakwo nigo orwarete? Eh. Na ebinto nabere biogwasinywa gosibia aye, Tari aye kore inche. enyaroka yane. Yaya, inche natebigwe ng'a buse nagusa nakora. Ah! Bana aba kong'aiti more omotu. Bono, ng'ochire kondigia? Onde. Bono inki ogokora aye ekerogo gia iso, inki ogokaransera aye ekerogo gia iso? Onye oria bwangete agoaye nkwangokora na egasi ende ebere etato iga. Yaya, Eugene ekaransete iga iga agasiba ebinto inche na Ontomini? Ontomini? Gwansire koba omokora buna nyoko. Gwansire omokora buna nyoko. Ah, karatiga tata nakobori. Aye na mama ng'a omokora. Ise nyoko? Yaya naye. Inde omokora inche? Oo, goikire ase bono okwansa kondama, taibo? Omwana oria nkobagorera esukuma, nkobagorera ebitamutamu, baba bono ngwansire kondama, taibo? Eh? Karue igaa, genda orore egento iga abwo mbeke mono, genda orore tokonya kobegana nyoko igaa. Inche timeti korosi. Genda orosie gochia aria. Kwana bache kong'atia omotwe igaa. Yaani gochaberi nkai bono naende gochia bono. Ebinto yaani atigete abana iga aye. Tenena iga. Omwana oyo ngokobwata igo. Tenena. Kwani okobwata omwana buna omoibi? Tiga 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 Antivirus tigoita buna ndaita omwana. Ya, naki akwata buna omoibi iga suka suka ngocha iga. Timaiti Tiga. nkombwatera. Omwana oyo namonyorire okoiba emesi. Okoiba emesi? Tiga koigerera Kwama omwana. omwana oyo omokara Tenagocha, tenagocha. omwana oyo omokara emesi. Eh? Nakonyora emesi ime? Nakonyora emesi ime? Onchiri okoiba Onchiri emesi. nakonyora? Tari mesi ime. Ogokana, Ah, ah, nakonyora. Gocha bito aye aye goita omwana one. Omwana Gocha biri bari goita omwana oyo. Omwana emesi nangosaborere kondura. Eh? Aye mwana okoiba emesi. Yaya. Toigweti taibeti emesi. Akobwekania. Omokora. Eh. Aye mwana otari mokora aye. Antivirus. Antivirus nte tontegerera naende gose narenge kobwata nkure ekenyoro abanto bache bamosambe. Aye. Eh? Yaya inche. Ah, Inche mesi. shortcut nare goeta ng'ende chigwaka omopira maate. Kwaigure? Bwana chire emesi imari. Eh. Ah! Kwaigure Lakini Antivirus, ta- kwaigure? Nkwa nkwa buna omosioro. Yaya timbuneti. Atogotia tai tai. Omwana oyo iga nemesi namonyore ogotwa antivirus. Bono ninkong'aini. Onchiri, Naki ngotoka onchiri. nchake goita omwana obande bosa igo. Onchiri, yani nyoka agonsumwa nere mwanso gonsumwa. Inchuo ang'ante ebiya. Nkoibe emesi. Nkoibe, tabe nkoibe Acha nkoibe. tokomwaka inche na omosacha bokana bambwate komwaka. Omosacha ki bwatange ekeboko yaka omwana Ah, ah, oyo ebiboko. korabwate ekeboko. Mwake ebiboko. Onchiri. Nagokania oboibi. Eh. Inki rende kwaetera emesi y'abanyene ime? Enenge tukogata ng'ende nchigwaka omopira. Gesare, omanyete tianga Ya, yo Gesare omwana tore oyo abanto iga abanene omwana oyo naende tokwane bono tokwane next ng'ora. omanyete ninki agocha kong'ibera Tokwane ng'ora kong'ibera. igwe. Ebituma agocha gosamora Tore abanto kong'ibera. abanene nabo tokokwana eng'ana eywo eywe. Igo nabwatire aye omochie one yankoiba emesi taibo? Tiakwoma omonwe pa nkoiba emesi. Ting'ibeti. Nkoiba emesi. Ting'ibeti. Gokaba gochere aye nture abanto abanene. Omwana oyo tiga akwe ebiboko nari naende mambia ataiba. Omanyete antivirus nerinde obuya omanyete naende mbasigete Yaya, aye na mosubati, tokwane ng'ora. Nare koimoka ndangere abanto tosambe omwana. Aya, Gose bono eke nekebago. gwakora richiko rigiya kwarete Eke richiko. nekebago. Ah, ah, mbuya kwarete richiko. Tiga tokwane ng'a buna abanto abanene, omwana oyo tomogose, tumuonye. Mogose inchuo iga, beka amarusa. Haya. Inchuo beka amarusa iga. Tiga rende Motebie abeke amarusa iga kurabeka omwana amaruse, agambe. weka kichwa chini, kurabeka amaruse ya, beka amaruse. Lakini rende gaki nakoboria, omwana oyo ntagete komoeka ebiti, ekero Mwake gwachire, yaye mwake ndigerere ekiagera nese tiga. goka omwana igaa ng'ite akwe. Mwake ndigerere tiga iga antivirus Yaya, ore ase gokura. korigereti nabo ntagete ake omwana oyo ibo. Bono ogatiga, oyo nkomoita ya, nkomoenda ase komoaka bobe omanyete. Antivirus ngosomia ore omwana etabia embe, Nkomo- atakonyeke. Omanyete? Next time nkonyora ore omwana oyo obekere chitairi. Omanyete omwana oyo, timanyeti ase achakire obokibago, lakini nkomodiscipline inde ekero gwachire. Ake omwana oyo iboko kinde iga akindigerereti. Eh? Kindigerereti. Bono ya, beka omotunse, beka omotunse, weka weka kichwa chini, ah, ya, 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 weka weka kichwa chini, weka kichwa chini ya, eh? Ya, toirorane rigoso kabere. Ya, toirorane rigoso kabere. Oririe obwo, Eh? tare keboko eke antivirus. Ya, hapana mimi fikiri, mimi nita Irwayende sikuita omwana bobe. Mwake ebiboko. Ya, usirudia makosa. Weka kichwa chini, weka kichwa chini. Wewe unajua sikuita omwana moja pi. Tiga ng'ake omwana oyo ebiboko omanye komanya rama amansi, rama amansi. Ya, ya. Omwana Ya, ya togoita omwana igo. Tiga. okonya komoe. Eh, toirore ya. Okonya Nki eke? Aye gesare, nki ogoitera omwana one iga? Omwana oyo osomete obo ebiokoiba Nki ogoitera omwana one iga bororo, eh? Aye papa, eh, toigweti bororo? Naki ogoiteka buna Omwana oyo kwani Emesi- neng'ombe aiba, Ata emesi neng'ombe. aiba. Emesi yane ngosaborera bochaberia ase nkogora esukari kobua. Omosi naki ekogera ogwe- ogoita omwana one iga as if neng'ombe aiba. Yaani gesare mong'itere omwana as if neng'ombe Omwana aiba. oyo omoibi osabete. Agoteba ati nemesi eiba. Torochi emesi yane ngosaborera. Onchiri one bai- baita iga buna neng'ombe kwaiba. Yaani emesi. Lakini rende, lakini rende Eh? nacha atige. Antivirus, antivirus. Enemesi. Mama, bamoitire bamosangeire. Egento bamosangeire. Mwana otari gento. Otari gento. Eh? Ono omwana. Ati gaki. Gaki. Tagonta emesi. Omwana gento. Omwana ne emesi inki kia muhimu. Eh? Ekero okomoitera omwana bororo iga. Eh? Sangapi? Sangapi? Gesara, nomaitera kino bororo na Omwana oyo. Omwana ono omoibi. Bamosangeire oyo omotebi ntakwana gose namoika. Okay, okay, antivirus aye mbadaye. Antivirus aye mbadaye. Irorera amagoso. Eh, aye mbadaye kudiranda na na mbadaye. Tiganda dine gesakaniki. Ono kegesare Ono kegesare n'omonto ore bwoye. Yani kero gocha mwa kwase compound yano chikungitira omwana na. Nomatasirusi omwana oyo, nomatasirusi. No matobororo na gwatekere na imogete omwana ebetieni, ebetieni kianda. Eh? Kwama ekere kende getaiyo mino bochaberi. Oh. Tebia abana babo baacceptire naki kende nkeiyo. Ogoita omwana one ase tomaite bororo bwo bwo moibori. Osoria abana endagera tiagontoka abana. Gesare. Abana nkobaroseri ndendagera. Eh? Okobaga mwana. Okobaga mwana. Genda atokore. Eh. Beroroka, beroroka, kora, eh? Batabasomie tabi. Baria ebichonde biri bire mwabo. Mwana one takoiba Messi. Ekero mwana ate tokoiba Messi. Gesare. Emesi meki, emesi me. Nabona nyo mwana nkoka ataringe emesi mande pa. Lakini otigire. Lakini tatigeti, lakini tatigeti. Mwana otigango tebi gesare. Kebenoka. Egeti nkere maatari. Oi gagate Messi yao maate achiko timoke egeti achiko chesa, eh? Osoria abana rikairo. Baaccept obotaka bore mwabo. Abana bane. Eh, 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 oche minto gocha gotutabara gokire kuntira omwana bororo igo. Kwanza yena wata amagoso. Kwanza yena wata amagoso. Kwanza yena wata amagoso. Yango tebiga. Karua. Somi igo. Lakini next time. Karua. Ngekokuna. Kwanza yena wata amagoso. Kwagere na muitira bosa. Etairi yakobekwa. Nagotegesare kwana se ginto maitio bororo. Kwenda. Karua. Kwenda. Na wata amagoso. Eh, bano. Na wata amagoso. Yani tigango tebi. Omwethera, na mache kumuita bobe. Omwethera amasani. Anayo ay karakira. Yani oga acha ito mwana. Mumaitira kino borona bwatekera ekera nkoibera bana. Lakini kwa runa amasani. Eh? Kwa runa amasani. Kwana ngo domini. Eh. Ng'ina kwana tenaga. Omoitire Ng'ina kwana buya. Ah, atinaki. Inkikwanga komoitera. Ondomini, tata mina nabo kuna. Eh, je je je. Ondomini na Ya ya. Nakio kongitera bana. Tati na mwaka. Antwana sira kino metema chana naiterera bana ba. Na gwaka ngore ndachere. Ah, ah, antwana sino metera kino. No meto bororo na bwatekera nkoibera bana ba. Eh? Kwana ngore muswati. Tako nkunanje nkinkwana ng'oraki ekero kobera okura mami omwana one sabo komoita bororo borasi fune ng'ombe iba eh eh niye omosi omosi naki sara gocha Na komoitera kwa ligoso rende. Mama karaigu. Eh. Oyo nere abwene tanda inse. eh nabo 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 Engine toto toto mwana naye wata. Inse. Ngoro muge bintamwari bukumugani. ontomini macha gokwana ng'a kwaitire omwana oyo bobe igo na igo bobe eh ontomini ta Abana nakibomo Antivirus. Ya, ya, na, karaenda ise. waitire omwana one bobe onchiri one yani igure yani igure bobe tomaite borona bwate koimokia abana aba metienyi kianda Nimanyete. tomaite borona bwate kere nkoibora abana aba antivirus ndara ndarabwatu nendurume gaki obororo bondi Eh, omong'ina. nsa ebinto birabe Ah, mong'ina tatebire bia nsa ebinto Ngori birabe gwate hongo sie bito. Mm, nsa nsa Aye. nsa nagotebia Mwana Kwanza, na nyoro na gombwa taiga. ontomini ontomini tata ontomini tata mina Nabukugeria abana iga, nabukugeria abana iga. kwanza abana bakobweka Yani abana batatu kondwa ligore yao. aye kora iga Otegete nkwe. ontomini tata mina nakoroserie ngori Taroseti. Acha rikande jikoni arasi ochaka kontege ng'ende ndosie nguru. Baba baba na nakina kutebigo. Angina yana no muntu nanjete. atie ng'ina etie ng'ina Ogwacha kong'witokera. antivirus Ya, ya. Koroseri bana breakfast Kugeria abana bobe. Bakagera chemo muri omwabo tutu na bakontebia. mpaka bochaberi achasoe riko arosie endagera tari mpaka bochaberi acharosie riko Inka omosacha bw'omochi. omosacha bw'omochi kwani Karatiga ndeme mama karaigu. Omasuberi changa. kiai eh Ya, ojiri ono tori kokwana kende. eh kwamoitire Omwana unjikira mwezi. Nakero ngori yoka nonya norasoa jikoni mogosi. yani tokoroseri bana bao abana banje byekana na baiborete eh karatene na nje byekana baiborete eh noisaransa gabu ngochore gausibye ebinto Yani baba ono chokogera paka abana bana basini bache. eh Ebi birabe. eh Kende yani tongentero tongentero mwana antivirus Kende- tongentero mwana antivirus yani mwana omusacha. Aye. Moto tingoita. Moto tingoita. Moto tingoita. Moto tingoita. mbwatoke timoita. Mobwate motebe mbwatoke. Ontomini. Egente. Tobwate. Ya egente eke. Antivirus. Antivirus sibia. Yani okongitera abana. Antivirus sibia ebinto. Wachabeli, mbwatoke. Mbwate. Mogoitande, mogoitande. One, two, three, mogoitande. Mobwate kontomini. Mobwate. Mobwate kontomini. Ontomini kande saransi agari. Ebinto biri biri. Onchiri, onchiri kande saransi. Ani gocha kobwata eke. Onchiri. Asa kuweka eke. Yango tebi antivirus. Nchono mbwata nontabwata. Ah, chiratigiri, chiratigiri. Lakini ninki bono okongitera na abana. Bono okongitera lakini. Antivirus obororo mbwate ase eng'encho yaani naki ogoita omwana ase gesarari. Mwana ng'ora rende. Ase gesarari. Inche yaya abana abaya ntokobarosa endagera mpaka mboo. Eh? Inche ne maid yao. Inche ne maid yao. Ah, turi maid yana. Abana banje naye baibori tobeka. Ah, lakini kwangu kwana maid yabo tokung'wanya kong'ora iga. Sibona ebinto, sibe ebinto, sibe ebinto iga. Sibe ebinto. Ekio hapa kile kwa kwa sasa mbavu. Toka hapa hata wewe toka hapa. Toka. Eh bana, kosha vyombo basi. Ah, Antivirus iga. neturi gosibi. Antivirus bie ebinto changu. Mungina toka kokora kita tasa abantu baikire. Birabe. Eh bana. Ya. Antivirus iga. Egente eke, mbona kike sini. Antivirus ebinto. Kora, kora, mbona mukira konda. Antivirus etebe ebinto ebirabe. Ebinto ebirabe. Birabe. Antivirus sunsa. Ngikiro nkarasa. Eh bota. Sibe ebinto. Shika kyo nkora. Ontomini. Birabe. Ontomini. Yanda nyomba. Ontomini. Noroje. Ah, noroje. Ontomini Ah, ki noroja. Ontomini njugocha. Ontomini njugocha. Njotene na. Njotene na. Ayera. Sibe ebinto. Sibe ebinto baba. Mwana nanu mwana omuya. Yanka bugorosera nsaga baba mwana. Yagete ngachikonyoma. Tata omino. Mukungu mbwete emiaka. Emiaka nenamba. Nkwambegete nkaba mukao. Nkwang'etena nkaibora abana babere. Eh? Mubere ndambekira manje sabusigira. Omogoro akobwekene na tara. Egesakana ki? Egesakana. Egesakana. Ombekira manje. Otari gesakane. Antivirus. Tata okong'ara amagongo. Eh? Obwate amagoro. Kando oye amache. Timoka baba. Timoka aye. Tokumia nkobarosa rinde rikeiro monyo neba ntobwati sukari. Tata omino nanyora ebesa. Nakoreta. Abanto mbaramete kominyokeri chibesa bachikogora chindagera. Oragera ororo omenya gocha goikora iga ng'a Tiasa musia bintaya, tiakunya kunga kinyo. Kunga tora matu, kunga tora matu. Akonsaruka amatenchi. Toro konya chibesa ng'ori okora chibesa chiao. Eh? Gose okominyokera abakungu bare para. Ase egende gose okorora. Kwana ngora, kwana ngora, igatwachakire family nende isiwi. Nakirire bono. Nande gesari timo omere narogere bitine biachakire. Birabe. Kukande sani mutuko. Antivirus. Akobara mataka. Tako mwana orore. Ako mwana. Gose gwatebera amang'ana aya akende. Igo tete kongita. Tete kombekira mune simu muchoyo pingwe. Aki nokwa antivirus tinde chifaida yago ka. Karaigu. Esite gwachakire gotorugeria tata oranyore tototageti iga. Tototageti. Naende Eh. nakonyora gokunya gosumasumera ebisagane biri bia amatari ebibari. Biri ebibari. Nje nje ya ya. Eh, nakora nikyo komokorera iga. Nje nje bisakane nje. Naende Kobana. karatiga. Abwo ntabe kunse agwo discipline muna baita. Kaki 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 ontomini ona. Ona ontomini mutoto konkwana nyakopi. Ontomini gwakwanire. Nabwenerete gaki. Ediscipline nobwenerete. Nobwenerete antivirus karasibia ebinto. Tete bona atio sibinto. Karasibia ebinto. Sibia ebinto antivirus. Sibia ebinto pi. Punishment kunya comment kenene. Ah, bono koti omotete. Yani motete mbeke nkori gankwe bono metera. Tori gosibi binto enyomba eri ngomore. Eh, nabo asanti. Asanti. Bona sibia ebinto okore manya ogote what next. Bocheberi one. Ontomini one, onjiri one motete nkwe. Bono nokufaida yao neri nyomba. Besa torikoreta togore endagera gaki antivirus. Ah, Yani sokiri mong'enda oboiri tingocha pi. Yani ngong'enda pi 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 pi. Yani baka bana bana mokong'inchokera ontomini yange ngocha narageria. Ometa boro bori mama tigari tigari achare gose nakwariete. nga okamenya kong'aina nonchiri abona. Yesu obwanzete. Ah, Gokwansa nakio. Oboro bwane antivirus. Oboro bwane natigete egari. Yani tari nariete na onje take gotimeti ng'obokorete. Okamenya kong'aina ng'a nonchiri oriete gaki. Ni Nakwariete. moriete ni mwakorete. Nje narite businini. Buna ngwabusa isikabu ngachikoriga nkanyawa gokori. Naende okarangwa saburi naende okandikora. Ayo eri antivirus ko gana ko kora kora kora. Tata omoroche aya abakungu amba twengeretie omochio. Eh? Abakungu amba twengeretie omochio. Bakungu yao. Esa abakungu aba tomenyete nabo. Ya oruke baka nyoko mukungu. Tumeti nyoko. Tumeti yoko ko ya nyoko mukungu. Ah, ani aye torochi. Ekyo mwana Batwengere gokwana. bo. Ya onjiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche? Ah, yaa, bono natwanda roche, omanyete yaa onchiri one, tiangotebi iga, toeba okwane ati abakungu, oria yaa nyoko yaa tiatomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya amache, twanya gosukeria amatuko yaa. Yaya, Eh? batwengeire mono. Roche yaa ki tokoragera? Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete yaa ntobene ntokonyo ntokoragera tonya kobera moyo yaa. Ense enki torache tokore? Ah, torapendwa noe eserikali ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Injiri mono. ya topendwe eserikali mpaka nyoko yao othe komobeka ese obete komo komobeka eserikali eywo yao. Eh, sorry batwengeire mono. Ominete na ntomine ntomine naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete kang'ainete ngasibia ebinto. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nkio torache tokore, twatwa obogima twanya koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere bono nki torache tokore. Ah, yaya, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga o- Barabwo barachandeke ake. Tiga yaa Sorry, nkobokora gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kwenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochira roche. Lakini yaa bono kore omwana, egasi niyo yao, naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomini ere nki agokora? Nakera kwabera agatindi. Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche ninsora kiri tiga ninche mobwate mwetabi aye. Tiagocha ko tiagotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiagotebi iga yaa. Mbaigwa. Nyoko, nyoko yaa, nonya eng'encho ya konya komina-mina yaa ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka namoake moitagu pi, namabera nkobarora yaa, tinteti nyoko abe omobaraka yaa, tinteti nyoko akore ki? Abe omobaraka. Yaa neri nkoremera nki tiga ng'aka ng'aka iga yamobera moyo yaa, tari ambugete chinguru. Kwaigure yaa? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nontomini nere. Ninche ngake ebianya, tiagokumia yobo, tigotwara embeo. Kwaigure? To tigoteba amang'ana ogopendwa eserikari ya tiaba twobogima tonya koragera bono inki torache tokore Inye iga? nate totaware noe ewiki eyemo iga naintwe toraragera Nakio agete esabu ntebia ngo yaa, omanyete yonto omino nonkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserikari. Naki tokonyenchora bono? Ase totaware noe akawiki akamo, eh, nabaro baratenya, baende roche, babuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba totaware togocha kogineri twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri ao ogochia koigwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori y'endimu, yaani bamanye kwarwarire nari toratara goyora enki enki engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa eplan engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande babanyire ati ng'o tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete ekio naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwe, nesauri y'amabera aino, taibo? Eh, eh. Lakini ng'o rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonye ine. Eh, ntokomokonya. Eh? Naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ase nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana, bono nyoko ekero komoroka abakungu igo bono biti nyoko togokwana igo netabia embe. Teba naki, tata kwenkeirwe, nkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwata amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga, Omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Eh, Obeke totaware. omotwe kando iga, egento gete iga otari korindagera iga, ewiki engima. Lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo. Moisia. Bono iga eyio nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nontomire kara buna ebibaka ngokabekera amagoso nagachuti nagachuti nagachuri. Kikwamoira amagoso ontebi, sawa? Eh, Eh? ngogotebia inde amagoso onsi. Yaa nende naroche kwansa kwerenge chirong'i chiane na egobi yane, ebinto biiso biaye bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono edira eyio buna kwanyebekire, yacha tonya kora igo, naende totebia onde. Totebia onto omino ominto oyo omino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tochie tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore oboiri torabere oo, bachandeke pi. Abaibi bache igaa babagore ebinto. Bamanye nointwe egasi togokora. Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'ina nere ogocha gokwana buya. Yete ngori ya. Ebinto ngosibinde, Eh? nabusa, natenya. Eh. Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire? Oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu inche twana na ngate oborwaire. ende kondoma. Aye? Ah, endoma en- eh, eh, endo eh, naende mente egento kende ende ero mbuya ere naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro, embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono kogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh, bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborere ki, ukimwi. ng'a nkoborwaire, ah! Nabo Ukimwi ogoteba ya, orwarete ah, ukimwi. ukimwi yane embe, bono ngosaria ore amapinduzi. Ukimwi naria atagokune. Yaya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosarekia ere, bono abanto abaise komanya bobe, erieta riane omanyete igo rigochafuka. Eh, takoba ukimwi yane ebe tata. Bono mborobi rende otete Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogokuna. Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Yaya nainyoire. Ere? Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga bono corona eminto tiri abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. neng'encho engotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Enye buya moyo. Eh, bono aye bono chora eso nagoteiri inche kwangire. Ose? Oborwaire gete bokorokwa hypokara hypokaratagrmas ande hydrogenic egotoka iga totebe oborwaire gete bogotoka ase bogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa ngokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero nto ntotageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agotira bono tiri gokwana na ogokwana. Eeh. Oborwaire gete Buna iga. buna borabe obuya. Edini oroche etabeti buya? Ee abe. Eyio yaisire. Abe enchera eri mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe orwe. Aya, omanyete naki eke nateba yaya ne Sauli ntende ase komoaka amoite, komoaka yaba Twara omobaraka. mogosa noe igo rimo twara agotiga ake. Nda namogosera inde monsangere. Buna aye tokonsangera. Toragosangera. Igo omobwate iga omokire ase buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna ti- omwana. story ya abanto mbaigwa. Eyio yaerire. Mm. Bono, edini etabeti. Eh, abeire. Eyio bono yabeire, Mm. bono igo tochaka koba abarwaire. Mm. Bono naende toba omorwaire, aye twateba enda, na embochoro. Eh. Inche nagotebia oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosoa bogasia. Mm. Gokira kiri inche ntokoreti iga. Eh, obo nobuya. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekero natokoria onkwanere. Mm, notete obokima. Nkoragera ore? Korende? Eh. Kore gese nachire. Eh. Narorire. Eh, rende ki, omanyete ekero nakora iga, igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga, igo tintageti. Igo Bono totaeti. edi- ediri eyio yabeire ya. Mm? Mm. Bono aye, Mm. notore amo yaa omoisiko ng'a yaa. Iyo Eh. diri siungwe. Eh. Eh. Ye twae ediri eyio yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Aya. Ediri etiga ibe. Kore. Ndire intwe anyebanga. Buna twanyebanga igo, eng'encho gete igo ya chini ya maji. Mm. Yaani noyo omoete, aye naye nsigete, aye goka tata one, onchiri. Ediri Mwisho one ya. ntwanyebanga. Eh? Ntwanyebanga yaba. Mm. Yaani yaba engiya kabisa. Taibo? Eh. Bono, kari gachire gocha bono egento ogokora, ogwekora okwarwarire. Inche bono tiri gokwana naye okomointerprete sawa? Kabuya omoge, sawa? Toka twarwarire. Bono nachia kodiera amatoke agochia. Toigure twarwarire rero. Mwansi, Ee, twarwarire. na tata, Nigo oteire nere orwarire. nara nki kiamori kwane? Nere abwate oborwaire gete okobimba iga gwasinywa gokwana bono amaiso naro ogotumia. Kese mogokwana nsa? Nsa ngapi twakwanire? Inche- Mwachakire obokora? Yaya, gokora Naye mbuya. ndabona nte mama arasarete ndabona. Yabeire. Yabeire. Bono ochire gotebia nyoko. Ochire gotebia nyoko, bono naende estyle ere togokora sawa? Kagocha, togosesi gwa estyle gete, eh, totebe ati amako batorie sawa? Korona. Egento gete iga. Tweteba ati atobekere ebinto gochia bedroom, eh, ng'encho gete ogokora kora iga. Chindagera. Eh. Chinyinge Obe chinyinge. omwoge aa. Omanyete bono ochire komotebia yaya gaki nomwogo oria aa. Eh. Tandora. Eh, Buna tiga intwe yaya nabarwaire. Eh, abarwaire. Inki oigwete kori bono noigwete ore omorwaire iga? Ah, engoko. Engoko. Inche nyigwete nywe omosori ne chichambo. Na, onchire na nki ebiabuso bikori gesa. Naki naki compound ere antivirus. Antivirus rora rora naki naki eh kwerenda flow ere ga. Naki compound ere. Tobwate corona to. Tobekere eroom yaito ebinto iga abwo toe quarantine abwo tobekere endagera na amatunda ne chipenado aye. Intwe tweka tokaro toe quarantine. Eh, tobekere endagera ne chipe buchia amatunda oo. Corona. Bono bono aye egento ogokora tobekere endagera iga abwo ase eroom iga abwo toe quarantine intwe abanyene chipenado buchia amatunda. Na naigure. Otobe obuchie amatunda amange naende tobekere ne chindagera chingiya chinyeni chionsi tuba. Chiria ogorete. Eh, tobekere endagera, tobekere endagera toe quarantine intwe abanyene. Eh, mbuya. Nkoba nkobabekera ande eroom eye, Eh. moe quarantine tintageti sese eyio tobwate. Eh, mbuya mono baba. Tingweti otomini arware nere. Eh. Sawa? Eh. Tiga ng'ende mbaretere endagera, ne meu nemeito, tari bo? Eh, genda genda tokwa korona. Sawa. Yaya, ritang'ani buna nagenda, Eh. bateba Oria arwarete enda niaga iga mboche, na oria akire tatokoreti iga, natiga gokora iga igo oancheranire. Lakini Ritang'ani igo nabo korana bancha iteiyo, igo, sese eh, iteiyo. bakong'ainereria. Inchwora. Bera abwo nachete tiga mbaretere moito na endagera na engoko, mente omosori gose timbenta. Sawa. Twabokairire, tobobekire ebox bono, abatoretere engoko, tobere iga aria tokire ki, intwe naboge. Kore, aye bono ase ogosaba etabe tabwati chumbi, inche nasabere richumbi riria barare ntorwarete, sawa? Batoika ng'a yaba bono ediri eye yachi yaibabwatera ngo ngota Yaba. ya moisho one yaa, aye gogoka, aye na omomura. Eh, nabaretere omoito. Eh? Nabaretere omoito. Endagera motagete? Ah, ai, Endagera motagete? Eh? Ah, omosubati omanyete aye omanyete mbono nabwere kese namobegete amaso. Onchiri. Aye, kumbe Twabwenire amaso. aye ku- ku- kumbe omanyete ke- ke- enchoka buna eria chombote omoika iga kumbe amasabore bagokora egasi iga. Haleluya, amina. Yaani yaani gaki Twabwenire yaani Yeso okwanire nabo buya, ime nabwera bono. Ah, nabwere buya. Gwachakire kong'aina ebe tata omino. Gwachakire Aba kong'aina. yana kwang'aina riri. Gwachakire komochia Karati ana ababori, ritang'ani buna nache ng'aki mwantebia. Eh, ontomini batebi. Ng'aki mwantebia. Ontomini gese nabeka riruse nateba papa. Gose Papa gwaki- onyu onkuna igo bono nache nabwena. Yaya, gose gwaki- Amasabo kumbe nere eriogo kumbe. Karakira, aye ng'aki gwantebia, oigwete gekororo nende aye. Naende mogwachakire korona aye ng'aki gwantebia, Na- na- twatebia egetono iga. Ng'ina yane. Nabwenire nabwenire. Inki ogonkire ri, tiga nkwane. Antivirus. Otete kofundisha, otete kofundisha onchiri obochambasi. Abayana kini tari kwang'ea idea eye. Neya kwang'aina. Lakini ende moika obwa Mabo ontomini ane ngwantebia ekene. Naende ngokorera Abanto bare. aba nabarimo yaani oborimo boichire tochaine ki tingwakana orwaro Ngoitana ase abana bare. Tontumbera omosori. Eh, ene enchera yakoriete yabidi kong'ainereria. Eh, teba ng'o ontomini. Naende, ndire nabaigwete bakogamba iga nabageusia serikali ase eng'encho na intwe ntori gokora Njira chageti. bara bagosibia ebinto bakoabusa Omwana one, mpaka. njira chageti ng'o chageti eyio eyio eyio. Naigwete mogokwana mwensi. Lakini gose noyo chageti. Togokwana igo Ene brand ere enyomba eye abasacha tari bo abasacha babere abasacha babere Ya, ya. kwasara tori mwana ekabuya okoimokeria rita isirini koenda roche Ui, tori rita mwana isirini riosi. tori omonto ore omwana enyomba eye nontomini naende baiseke babwenerete gokora gasi Ya igwera nyoko, igwera nyoko motebi. Motomate ya. Oyo nateba ati ori mwana aye nomosacha omwana ore enyomba eye nontomini Tomotebi ore tama. Antivirus ane richambasi enyomba eye inche nanyomete ne richambasi tari mosacha Ane richambasi Mong'ina buna twanchani. Ontomini iga antebi na mware gofake iga aria ng'a mong'ainere mwarwari nari moraigwe endagera moisiekere gose quarantine mochandu mokora gasi. Kumbe, Iga ngotebi kumbe, eriogo na amasabo. Eriogo na amasabo. Naigwa naigwa omoika ombwata naka. Nabwenire bono. Bono obokima boria kwagotebia oti nengoko bono koreta toragere mama. Reta torere na abana bane. Ontomini, aye nomwana omuya, gochakera rero. Gaki egento gioka ogokora nebiabuso orarigie obitereke abwo onteberie onchi enchiri na ebiabuso ebi abusa risiko. Aye gasi teiyo ogokora. Antivirus, antivirus tiga ngotebi, roche okoenda gwatenya, ogwati chinko tiga ngotebi noroche orose rwoka rotigarete chikoni, ogwati. Risiko tiga ngotebi risiko aye na omwana oo, abasacha babere boka, mokore egasi. Oria okomoka omosacha gese na omwana one? Ee nere eywo, mokore egasi, kwansa buna bono iga gochia. Gochia inche ngogotebi gochia aye ekebuyu 20 litres lita isirini mpaka roche aye gochia. Bono lakini engokeria Bono rwateba intwe twarwarire entomini twarwarire bono. rwateba naki ati mbabekire omosori ere nero Ontomini one engokeria nero Twarwarire bono gaki kora egasi kora egasi bono kora egasi kora egasi twanyorire esese Magokoro magokoro kora egasi Aye, Ntomini, twende tosabusie amagoko twende totumoke. mbatwengeretie omochie oyo. Eh? Abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo. Bakungu ki abwo? Ase abakungu aba tomenyete nabwo. Yaa oroke mpaka nyoko omokungu, tometi nyoko tometi yoko koya nyoko omokungu. Aa, yaani aye torochi? Ekio omwana Batwengere ogokwana mono. iga. Yaa onchiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche. Ah, yaa, bono natwanda roche, omanyete yaa onchiri one. Tiga ngotebi iga, toeba okwane ati abakungu, oria yaa nyoko yaa tiga tomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya amache, twanya gosukeria amatuko yaa. Yaya, Eh? batwengeire mono. Roche yaa ki tokoragera? Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete yaa ntobwenerete to- to- ntokonyo ntokoragera tonya kobera moyo yaa. Ense enki torache tokore? Ah, torapendwa noe eserikali ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Onchiri mono. yaa topendwe eserikali mpaka nyoko yao othe komobeka ese obete komo komobeka eserikali eywo yao. Eh, sorry batwengeire mono. Ominete na gontomine ntomine naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete ekang'ainete ngasibia ebinto. Mh. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nki torache tokore, twatwa obogima twanye koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere bono nki torache tokore. Ah, yaya, mm, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga o- Barabwo barachandeke ake. Tiga yakoba okore Gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kwenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochira roche. Lakini yaa bono kore omwana, egasi niyo yao, naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomini ere nki agokora? Nakera kwabera agatindi. Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche niso lakini tiga ninche mobwate mwe etabia aye. Tiga gocha ko tiga gotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiga ngotebi iga yaa, mbaigwa. Nyoko, nyoko yaa, nonya eng'encho yakonya komina mina yaa ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka ndamoake moite agwo pi! Namabera nkobarora yaa, tinteti nyoka abe omobaraka yaa, tinteti nyoka akore ki? Abe omobaraka. Yaa neri nkoremera nki tiga ng'aka ng'ake iga yamobera moyo yaa, tari ambugete chinguru. Kwaigure yaa? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nontomine nere. Ninche ngake ebianya, tigokumia yobo, tigotwara embeo. Kwaigure? To tigoteba amang'ana ogopendwa eserikali ya tiaba twa obogima tonya koragera bono inki torache Inye tokorera. nate totaware noe ewiki eyemo iga naintwe toraragera Naki oakete esabu ntebia ngo yaa omanyete egento omino nkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserikali. Naki tokonyenchora bono? Ase To totaware noe akawiki akamo, Mm. eh, nabaro baratenya, Baende roche, babuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba- totagware togocha kogoineria twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri aa ogochia koegwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori ya endimu, yaani bamanye kwarwarire nari toratara ere engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa plan engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange, Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande bamanyire ati ng'o eh, tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete inche naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwe, nesauri y'amabera aino, taibo? Eh, eh. Lakini ng'a rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonyaine. Eh, ntokomokonya. Eh? Naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ase nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana bono nyoko ekero komoroka abakungu igo bono biti nyoko togokwana igo ne etabia embe. Teba naki, tata kwenkerwe nkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwata amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga, omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Eh, Obeke totaware. omotwe kando iga, egechwe gete iga otari korinda agera iga, ewiki engima. Lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo. Moisia, Bono eh. iga eyio nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nonto omine kara kuna ebibaki, ngokabekera amagoso nagachuti, nagachuti, nagachuri. Kikwamoira amagoso ontebi, sawa? Eh, Eh? ngogotebi amagoso onsi. Yaa nende naroche kwansa kwera nki chirong'i chiane na egobi yane, ebinto biiso bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono edira eyio buna kwanyebekire, yacha tonya kora igo, naende totebia onde. Totebia onto omino ominto oyo omino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore na oboiri torabere oo, bachandeke pi. Abaibi bache iga aba baure ebinto. Bamanye nonya intwe egasi togokora. Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'ina ogocha gokwana buya. Yeteka nguru ya. Ebinto ngosi binde, Eh? nabusa, natenya. Eh, Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire, oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu, inche twana na ngate oborwaire. ende kondoma. Eh? Ah, endoma en- eh, eh, endo eh, naende mente egento kende ende ero mbuya ere naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro. Embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono gogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh, bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborere ki, ukimwi. ng'a nkoborwaire. Ah! Nabo ogoteba orwarete Ah, ukimwi. ukimwi yane embe. Bono ngosaria ore amapirusi. Ukimwi naria atagokune. Aya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosarekiere bono abanto abaise komanya bobe. Erieta riane omanyete igo rigochafuka. Eh, takoba ukimwi yane embe totebe. Bono mborobio rende otete Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogo. Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Aya nainyoire. Ere? Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga igo eminto na abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. ning'enche ngotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Enye buya moyo. Eh, bono aye bono chora esoni nagoteirie inche kwangire. Ose? Oborwaire gete bokorokwa hypocara hypocaratagmas ande hydrogenic egotoka iga totebe oborwaire gete bogotoka ase bogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa ngokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero ntotageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agotira bono tiri gokwana ogokwana. Eeh. Oborwaire gete Buna iga. buna borabe obuya. Ediri oroche etabeti buya? Ee abe. Eyio yaibire. Abe enchera eria mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe oboe. Aya, omanyete naki eke nateba yane Sauli nte ndise komoaka amoite, nkomoaka yabo Twara omobaraka. mogosa noe igo rimo Eh? twaragotiga ake. Nda namogosa rende monsangere. Buna aye tokonsangera. Toragosangera. Igo omobwate iga mokire inse buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna ti- omwana. story ya abanto mbaigwa. Eyio yaerire. Bono, ediri etabeti. Eh, abeire. Eyio bono yabeire, bono igo tochaka koba abarwaire. Bono naende toba omorwaire aye twateba enda na embochoro. Inche nagotebia oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosa obogasia. Gokira kiri inche ntokoreti iga. Eh, obo nobuya. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekero natokoria onkwanere. Notete obokima? Nkoragera ore? Korende? Eh. Kore gese nachire. Eh. Narorire. Rende ki omanyete ekero nakora iga igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga igo tintageti. Igo Bono totaeti. ediri eyia yabeire ya. Mm. Bono aye Mm. notore amo yaa omoisiko ng'a yaa. Iyo Eh. diri siungwe. Eh. Eh. Yegise twae ediri eyio yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Othomini, naki ogoteba? Aye inche mbuyande. Eh. Eh. Bono ntagete orandetere ogotera oratereri tata omino araigwe buya tokonyete abande. Oo. Eh. Nkoremete gwekegusii kwa abana gokoro oko oe tochake bono. Kori kori kio. Ogasusu. Oh, okwa rab, rabiti. Eh oe. Eh, bono. Okwo eh. Othomini, naki ogoteba? Aye inche mbuyande. Eh. Eh. Bono ntagete orandetere ogotera oratereri tata omino araigwe buya tokonyete abande. Oo. Eh. Nkoremete gwekegusii kwa abana gokoro oko oe tochake bono. Kori kori kio. Ogasusu. Oh, okwa rab, rabiti. Eh oe. Eh, bono. Okwo eh. Ogasusu. Eh. Tongie taya. Naki gokora inche? Gose ogokora iga. Oh, ngoaka. Oh, eye bono. Eh, igo bono. Toigochia bono iga. Eh, bono. Ogasusu. Eh. Tongie taya. Eh. Tororere. Yae. Akanyama. Eh. Kare riko. We. Gatiokire. Eh. Obe nomete naende okonde. Kori kio. Nkori naende na mama agantoma amabere sigisi. Nokomete. Mama agantoma amabere sigisi akambora. Ngachikoira ngakang'aka kerenga kambuna. Erorera egento ekio buya. Erorera. Tokichaka bono okay. Mama agantoma amabere sigisi akambora. Ngachikoira ngakang'aka kerenga kambuna. Akang'aka kerenga kambuna. Eh, agakoira kerenga. Kaya bosamurete. Amagoro. Aya amagoro asibia Gose negesindi. Ya ya yuna amagoro nde studio. Aya gaitore. Aya ye. Kiria amache. Aye aye aye. Kiria amache buna iso. Eh. Omanyete ore omong'aini buna iso. Aye. Lakini ore omoriri buna nyoko. Yaya inche tindi moriri. Eh? Yaya inche tindi. Nomong'aini ore? Eh, nomong'aini. Ng'orokia ake obong'aini bwao. Okay. Inche obong'aini bwane no. Inche nabo ntere nabo ngochwanoka ntenge. Otenge aye. Eh. Koranteria ngotera okomongo. To ogotera totere buna oko. Naki bono korwa Abanto aba ngocha bare lakini. Bono nkaibati, nimete ase bachi gochia. Lakini ngocha bare. Ni ni nkwabatebia bache bonsi. Ngocha bare Bache ka. bagocha. Ngocha bare bonsi. Nkwabatebia buna bagocha buna togokora lakini. Aye emenyoncho nigo nyeminete. Okonyimina kabisa. Nyeminete. Kabisa. Kabisa kabisa. Lakini oro Eh, boya. nokong'ete. Ah. Oh, bono to. Oh, bono togotera. Onde. Ogasusu akang'aini. Nokomete. Nde yango. Ogasusu akang'aini. Gakende ime. Teme. Gagatonya agachafu. Ai. Obe, ayio namagunda, ayio namagunda. Ah, kwana icho mete, icho bono obongo bwane omete omote bo borang'aine abana. Icho bono torang'aneti naye noginde iso. Oo, bono togochaka iga. Ogasusu akang'aini. Ng'aini. Gakende ime. Emete ime. Gagatonya agachafu. Chafu. Gakenda gagota. Choka. Naende igo naende nkorahera gakairana kabere kagatacha agacha Chafu. kagatema atis. Atis. Nere rituko nki? Mama sokoni kuleta ombuta nakio Mama yangu ah naki bono koriga okorabera mama yangu sokoni ah. Sokoni kuleta samaki. Eh? Enyi omanyete aye nomong'aini ore. Naki bono to togochera Ebimonto ebi ngocha bire ng'ang'e. Eh. Mama ncheri aro. Unaenda wapi sokoni? Kununua nini? Samaki. Samaki gani? Ombuta. Aya kwa Hey, Salimia Sofia, watoto nyumbani, lakini nilisikia bwana yako aliumwa na nyoka. Au, sina mwingine nifanye nini wa kunipenda kama peremende? Si chama kuku kuku stambata wa gabu aigu gabu Enabe mbambamba. Bari batoka. Gabu kabisa. Kutirasi. Kinyasa kia mataro yanginke chondigina kinyasa. Goita kabisa kunyenga. Eh. Kunyenga. Tuchaka bono. Eh, bono tuchaka bono. Mama nte. Unaenda wapi? Sokoni. Kununua nini? Samaki. Samaki. Ombuta. Ay, salimia watoto nyumbani. Lakini nisikia bwana yako ameumwa na nyoka. Au, sina mwingine wa kunipenda haya kama peremende. Si chama kuku one, si chama kuku kuku chamba tatu, si chama kuku kuku chamba three, si chama kuku kuku chamba four, si chama kuku kuku chamba five, si chama kuku kuku chamba six, si chama kuku kuku chamba seven, si chama kuku kuku chamba eight, si chama kuku kuku chamba nine, si chama kuku kuku chamba ten. Yenga yo koi weto. Ya ya kweli ye. Obe obe. Nanu mokonyoruka. Ah, mwatonyoji. Pole. Jukora jukora jukora. Jukora nani ranto torigere ribo Eh, torigere ribo. Mo bugane birge story. Omanyete kese twebisete gosori ime erinde mochire mwatwire otokobe abatwage chigwe. Tiga. Mama ngayari. Obe ori ori atang'ana gochika. Yabo nomanyete mo yu pole sana abatwa bito. Mamu mwabo chaberi yani natandari because Wataka kwarora nyoko pia. Mokane bochaberi niga ndagakondo getaria ng'ina abana babere. Bono ekero aminyokorosa ochire nyomba rende atorosirie endagera nyomba ntonye kumusumbua. Eh mo mo kumuchanda. Eh lakini omochaberi junior. Alafu munyete anda bang'ina mbwango bakokwe ngongo. Ono tigana ratimoka. Yatumuke. Ngobere ta ngobere batari ake. Omete nabo arateia omonto na omogongo ngomwati ore omonto yani ategwa akomong'aina aikasa ake okoyora bobu Akense mna pa. Obo omonto omonto aboro turungu obokuma. Obe. Nanche metuko obokuma metuko bobatugoka. Ayo orache otorugere ekeni. Eh, ase ekeni. Ayo oratorugere Ngobere mwara. Ya ya. Abanto babachesiri. Eh, ngora. Ne sauri riko nyara mbwate stress. Sauri mbwate stress. Concentrated. Nyomba ari ing'o gochoria obogima obonge. Ai naye kokosobe Tindikokora egasi enyinge rende. Okoba Eh, naki okoriera obonge. Naki okoriera obonge. Igo moja mwapimira. Ja yo umete ka koro bwa ya ya koro ase sani ya. Nkojo obokima nakora because ino mokorwanera esuguri ya amagoko. Naye mbare nkorwanera esuguri ya amagoko. Ego sayo ko tai ndi koro bwa ka nyo cha komene. Yaisi nuna abana bane goika meno. Komene. Mbeke naki obokima bokoragerigwa. Ometae ogochakera riko. Onjiri one ntogie ah ntogie ntogie tosaria tosaria. Ati naki? Ai, akoruga smart boy. Akaromore skuru. Akaromo gocha kuru skuru. Tato mino kare kanga kimoko nga kimoko sangi morengerete. Kose togo swali ko twaruga. Oh, to sangi lakini mama mino rasangi na tato mino no are. Eh. Mama mino amya kosene ndubare. Eh. Batato mino no are nga kimoko igo kimoro nyore ndagera. Eh, ji ji ndikora sa. Etokonyora amatu. Abana goika ndi obokima bwabo. Arieta gakore sani engima. Oh. Lakini ngese nche ngokora egasi rende. Ya ya no kore. Nche ngobaire esukuru. Yani Ntori gokonyora. Ah, ntiba. Eh? Sibagotebo ire naige. Yakora Yabatu koboko. Yaranchera. Oh. Yabatu koboko. Ibono urasokera abana bari kana kia babeire ni Abana Bosi bange. abana nche mbwate emiaka emeke because abana mbabwate emiaka mingi Ya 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 karaigu. Ya ya. Ya ya gese nindu totakere kuria eh nyinge tokine. Mokine nche nimbwate emiaka emeke tiga nguna nguru nkwere. Ya ya na intu tokine tokwike. Nuna dore. Eh. Mumwikire. Eh. Ntomini. Utatoikira iso. Omwana ona bare omong'aini pi. Buna virus lakini oboriboro bwagocha otwara buna nyoko bochaberi. Aye. Aye ngaki kwamanya mama nero omuriri on tari ayo muriri. Nche tindikorora. Muntu murira akumanya muriri omwawe namanye. Monda osoro osoro tondama. Otetukwebisa gasolime. Muchabiri omuriri tari ae. Lakini ndoche omuntu omuriri. Okoyoma omuriri. Oyo omunyomba kiranya omuriri. Ngese nere gomu. Iriri twacha mwara gokora batiwe. Ingotero twenge at least ntokora beka rinde. Goteres. Nkuri ngaike muntu ko ngakibono. Mama sokoni. Tokora tero. Oh, okungwa so buya. Eh. Ya tochakono. Man. Oranta wap. Skoni. Kunu wa nini? Mona Kigan. omula. Kweli ya watoto nyumbani. Lakini yangu na Kunipenda kama peremende. Sinchama kuku kuku chamba tawan. Sinchama kuku kuku chamba tatu. Sinchama kuku kuku chamba tatu. Sinchama kuku kuku chamba tatu. Sinchama kuku kuku chamba tafai. Sinchama kuku kuku chamba tasi. Sinchama kuku kuku chamba tasi. Sinchama kuku kuku chamba ta eight. Sinchama kuku kuku chamba ta nine. Sinchama kuku kuku chamba ta ten. Iye. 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 Aye. Aye. Ora weta. Ora weta. Moikombwata. Okwebana kare kwaba. Wete siaro murori ko weta bebe. Mudanyane. Ori Mete na nkuri gaiga twatera gwaswa kuri na agachafu. Akacha. Ka kuri na susuga kaende mitima kabeka agachafu. Irora ironge point. Ogochaka tori bono. Iruko tara kumore school. Ya ya o. Matiang'i na mata mang'ana. Ah, matiang'i bono nkarwera kai. Kono kwanka. Ya ya tiga tomo ngora ngora. Komo. Kaisa zingine ko. kumanya. Buya buya koro kia buya koro. Domini, eti mustari, eti mushororo bu musaizi. Okay, bono chake. Aya. Ogasusuka ng'aini. Kagende mimi. Kagatonia gachafu. Kaenda kagatioka. Kairana kaberi. Kagata. Kagata. Atis. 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 Eh, atis. Kagateba atis. Eh. Atis. Kagateba atis. Atis. Kagateba Aizi. atis. Oh. Mbuya koro kia genio nga kimoja mwaka ribi. Abana abana ko bara bakong. Ayo mo koro abana tibaira. Ah, abana baba baba. Koro ta kiore risa tubagocha. Osuma ere ko ya na. Na ya no ike kuriao. Le na le. Ayo manye kia koro arenge school. Eh. Egento nkero nebire. Toitere. Karatiga nko. Ng'aki abasonga batochese. Abasongo bagotochesera. Abasongo. Egesonko. Naende abagusi. Ng'aki bakonyara gochincha amang'ana Ara naki y'ebigusi bamete gochia ase ebigusi ebisongo. gochia ebisongo. Kai. Kai. Bono tiga ndabachake. No, ria Bono bachake. buna Inche na translate. kae buna armpits. Ng'aki Abachintigatigi. ng'aki bamanyete. Aro nekene. Chenche kabari ng'ake. Eh, Gose nakumire. armpits. Armpits. Chintigatigi. Chintigatigi. Noro bono nuo egento buna lips. Ebinyinyo. Lakini ng'aki bono bagotochesera. Ebike gusina eribe. Bana bana boge. Bana bana boge. Ekegusi omete Lips nebinyinyo. amang'ana yekegusi yani tabwati yani Karate lips nebinyinyo. tabwati adabu. Nkerega ekeka ekakora kyogoika gete buna paddocks yacha kuba chikwerere Ah, chikwerende Ah, ah, sawa, sawa. Ototo. Sawa. Sawa. Chikwerende. Nkero bono Amasuko nyuma. kegunkura kegunkura Amasuko nyuma. igwe amasiko nyumaro bono nkerage gunkura yani omiete na paddocks yecho chinsa chinde bakora ateba na mnyore mama kwa maisi nyuma o yani igo Nyore, bakora ah, ah, obe. Yani na Tiga, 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 tiga. Metaga. Metaga yao. Ubata uga nyore kwa mama. Magomo amenyete isiko nyuma. oranyora rende nere ukabwate chinyonga chine bonto Oh, oh. nasaridio Umanyete. gagwenatacha Antivirus. Bana bana kono bia. Kono bia ganda. Antivirus. one moko ikamwara asano kakara igungu To. nabuna tai yachakobekenama Ekenama. Kai. engoko banyekebato Ekebwato. ane nkiekyo Ah. Ah, ah. Abatuchanganyita abasongo aba Bana nabo. bagusia ba barengo aho chisokoro cheito change chindiri nchibakwari marieta igo batumika rioka bagwata rioka. Tai, tai, lakini tai tari tai. aro tai tarie tai Tai. Etai neinde etairi. nkera Tai, eh, tai. nkera na Etairi. Oh. nkera karaigu nkera ana umbilical cord umbilical cord Umbilical cord. na ekenyobu Ekenyobu. Ekekenda guru ekenyobu tu amuri koko. Amuri Eri tari tamburo isingoka maino bosa. Abakagethera abasamaro barose Karatiga, karatiga. Ekende neke lady bird. Lady bird Egachenjia ne- ekaba embarambamba. Naki bamaete. Erira riri atebire. Eri ari atari atira. Lady bird. red bird Enyamatono. karaigungo karaigungo na red bird nĩ macheti lakini nĩriĩte irio embarambamba Nĩ manjĩti koragana mũno bikororokana. Riri badi nĩ marama babibwĩkaine. o embarambamba omete irio ĩkobacoka yanya gokorona Lakini riri badi ekirete lakini orochi chianga chiabo. akobika yanga onye yero nyamatonto amarabu Aye, ne mwa- onye redi nyamatonto yero gochiabu gosebekene nĩ red bird Eri ne riri badi. Na wewe Kenya. Ono mata matera mwato tera rintu ekero twarenge sukuru ntwara gotera bintu bune ebi binga digital. Obe. Kwateri ndo twara gwatera ntu. Eh, totere aye Ngokoire serious kwa batana. Oo. Ngoteri. Mwahitabiri. Hebon. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Ndochone ntebi mamanyete. Ana Agustini na isi. Ikunia point yeyu. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Bamura batano Warenge korisha. Bamura batano warenge korisha. Wakaria chingomoni mama. Wakaria chingomoni mama. Kemba kagata kera wandi bataiyo. Kemba kagata. Aye. Kera wandi bataiyo. Aye. Akaria chonsi. Karakira ya ya gabo mwagesi ya ya bamura batano bakanyora chinkomoni bakatu Bona la gotongaine. Ona yo gotongaina ote toto. karatiga ngero na igwete na point naro matakwanaga bagatukoria igetukura bagatuba na mato erinde chitobe Mama eh. batikoria bonsi Mama eh. oya makarata kera bande bataiyo oya makarata kera bande Bataiyo. Wakaria Bono ntagete orandetera ogotera ora. Abo tokoirorera maruto baada ya kazi. Aba naki kwagora tokomanya gotera oko. Otomiri waro orabakang'ina. Inche yani sokoro yane. Orakaga tutotamanyeti. Inche akagotu gaki. Ya style nono. Omete. Omete inche inche noyo 2020. Omete emiaka abisete egetingi. Style omete omete chinkununu kwanza. Roche eng'encho ga Ai, ai, ong'ane ai. chimbara chibekire aumire pa. Inche naumire. Inche ning'umete rende buna nyuma. Achi karatiga abantu bagenda tugutorigerera. Eng'aki Ki? Abe. Obe, kesele mtore. Obwana obwansi twakorera. Barorire gese baikire. Tiganda atema kuba serious mbate. Ote smile. Smile ni mukuruta nchimbe serious. Mbuya mono abanto baminto andonsi ase more. Mwitaberi mwitaberi buna. Andonsi ase more ntukubatebia moro kigibase nje kubwatana na intwa senseme ye tore live ase Facebook Ndizi TV no tore na abana smart iga iga. Tukuba request mwendere go share a link eyu mwendere go share ase Facebook, WhatsApp na andonsi nonye Twitter Twitter taribo? Twitter eh. Twitter. Kero mwendere go share toba bange ga otosange amo abana aba smart ngarete mubanyete kegima nabo twateba ng'a rero tiga bache baratosikina Ah, naende karatiga. Nakora Naende mwasafike aifu. Wakora ki? Mwasafike aifu. Ah, togoka moino irorango. Domini naona kaninga Karatiga a a mwasafike aifu karankonya. Domini tiga ngotebia nyokonyi Kararuta. Go subscribe. Safike aifu. Teba sub. Igabu. Teba sabu. Okay, tega siku tukamanya. Sabu. Sabu. Sikira ibu, sikira ibu. Ah, kware nganda ko samyo mondo ko. Nayo tari gwata. Oh, ono togenda. Subscribe. Karakora subscribe. Oh, subscribe. Arali. Ini ini a YouTube. YouTube. Amine tiga omwana oyo nokotera yamatera yabakakara amanye ebinto ebire yaisi bia digital nche ndamokonya. Subscribe Ndizi TV YouTube twendere kogokania ni channel nerororo ikorokwa bana smart YouTube bado. Yana mo subscribe gari mukanyerere ebibindi bia abana bire morero morero abana aba bare chinchome abana bang'aini abana baragoseki nande baenderere gosomia abana bare ekegori kiabo igari ya YouTube no mokwenda abana smart morabe mokorora ebibindi biabo rituko ria Jumamosi nabo igo Jumapili kera rituko bono ase rero twaikire chingonge ichi timwe tuna chikuruku ntwatwatebi ng'a togochaka saa kumi kamiri gose saa tisa kamiri saa nane kamiri iga abwo lakini twanyurwa kwaigwa ng'a bochaberio chire gokora ekondo omogongo oteng'eiri mogongo goteng'eri Ah. Oge ya ye. Kora ere nche mbatebi. Nche nkobaereza. Sawa, sawa. Eh, omogongo kore buna okora rende twaikire omoerio oye nabo tokomoripresent na omogakori oye onga naende omong'ina oye nobarega iga na abana babo tiga twagenderere kogokania abana Kira abu. Abantu baminto mono mwana togowatch koru ng'umbu koru Canada ndechise chinde chonsi pi. Kwanza tokuba nimbia mono sana. Nabo nabuka ng'iche nachire ne family yane iga nabo twarenge no omwana one Ntomini. Mama omwana niga achiete ekondo gotorigeria omete chinguru chiang'erera oborere obwangusa. Bono ogenda gotorigeria ase achie gotorigeria ekondo oigwe omogongo omwakire bobe namotebia baba otakwana nyomba otorosirie endagera torie ngocha arenge lakini rende abana bagotogwakirisa. Rende Junior bochaberi nore Juniors. Junior ase gose Senior. Junior Junior. Jamaa abana baminto. Abo nomong'aini kobua bochaberi. Eh? Nomo obe. Eh, nombuya eh Junior. Eh, bantu baminto genda gabusoa buna osoratebe e channel ya Ndizi TV subscribe naende beke kengere ne channel ya abana smart eh iga Smart nokorie eh ya rende Abo tokobatogi bosa. Eh, obo. Abana smart. lakini abo smart abana bana smart bara bara Awe, naende naki. so ana ari channel yabo subscribe beke kengere gari origerie ebipindi moto moto mbia mono karibu sana no tore bono to togwachi togwachi hata waisi togwachi Wataiga. Ona eh, kirango tebi kirango choke. Eh. Ginto kiri mwaro kare dipart, sindio? Muntu ori murambamba nomwana muziki omuya sana naende ori obeire ere koronga corona tekari sobo agosokia ebinto muriro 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 omakogenda Eh. abanto tokare gwesaba ere osoete entira ime gatara kori kwayo naki gokorokwa korkeko Eh, Natorekire, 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 Karatiga ase naragoika oteba na tokonduta nki kebona gekoruta. tokondu ng'aki Ng'o igo nokomoruta, ebinto bikomoruta na ebinge tokoruta nonye rweka nkweruta are Eh. akocha bweruta ekero tokare gwesaba ng'a corona eywo nakare gwetiringo Nuore Kisumu ngoro akwendina sura me. Karaigu. Rendo boka. Manyonjo. Agatengera manyonjo. aya ondo nacha agatoreka Acha agatoreka, agatiga obotwambu, agatiga ase agachire, omoro bamwabo, bono nuore kanisa imakorandia. bono onye morabana Nere smart nende omopasa. onye morabana